No, mi pensas que Parite, mi oposición bonvole. y esa pasión es una Estás tranquila. registrada. Bone, Duncan, Ahmad. E anche lì. Kai Duncan, vi povas comenzi? Ah, è in ordine. Ciao, Ma, Gigi, come momento, ci ne cutime oni controllas la c'è stanto in tio che Alex Havuliston de tio che c'è stas che ne. Tion mi volis annonci, yes, mi bonvenigas vin, kai nun ni controllos la consiston de la comitato, de la ceestantoi. Do Yes, help. volonté, Duncan. Duncan al vi pro la enconducai vortoi. Do mi annonsos la liston de ciui comitatanoi, cae bonvolu respondi ciu vi ce estas. Do, unue ni havas Argentinon, Ruben Luis Sanchez. Ne nun. Australio, Paolo Desai. Dankon, jes, mi ci estos. Bene. Comitatano Bo Alex Kadar. Yes. Comitatano Bo Alex Cesario. Ancora un ne. Comitatano Bo François Lo Giacomo. Yes. Bene. Comitatano Bo James Resende Piton. Comitatano A por Belgio, Marc Cuffet. Comitatano A por Brasilo, Fernando Maia Junior. Estas. Comitatano A por Britio, Edmund. Grimla Yes. Evans. Yes. Comitatano A por Bulgario, Mariana Evlogieva. Mariana Evlogieva. Nenun. Por Burundo, Aimé Patrick Manirakiza. Comitatano Itso nun Aurora Boutet. Yes, mi estas ĉi tie. Bone, bonvenon Aurora. Arco, Gong Xiaofeng. Yes. Bonne, bonne venane. Jérémy Sabioumva. Jérémy Sabioumva. Nenoun. Rakun Mertens. Renato Corsetti. Yes. Stéphane McGill. Stéphane McGill, né? Jofia Corodi. Nun comitatanoi A de nove. Porcherio, Libuche, Iblova. Au Josef Kalchik, anstatawanto, ne. Porcinio, Shenji. Yes. Bonne, bonvenon. Porcinio, Jianglimin. Eble Anstataŭanto de Rone, anstataŭanto de Utaho. Por Danio, Peter Vrij. Por Finlando, Tuomo Grundström. Ne, nenun. Por Francio, Michael Boris Mandirola. Dicestas. Bonne, bonvenon. Por Germanio, Thomas Bormann. Ciu Thomas Bormann ci estas? Yes. Yes, sed mi ne reconnas vin, estas François Daure, nun. Lia microfono ne funzias verŝajne. Ne, mi aŭdis lin, li telefonis. Riparolu, Thomas.
Ah, mi Non mi vidas, funziona. Thomas? Non funcionas? Bon, mi dias, mi yes, mi notas yes. Por Davvero. Hispanio, Angel Archios, ne ci estas. Li havas naskiĝtagon hodiaŭ, do li ne ci estas. Por Hungario, István Szabolcs. Yes. Bone, bonvenon. Por IFEF, ĉu Rodica Todor ci estas? IFEF? Non ne. Por ICEF, ĉu John Huang aŭ Cielismo? Por ICEF? Non ne. Por ILEI, Ahmad Mamdoui? Yes, Por Irano, ĉu Kejan Sayedpur ĉi estas? Ne. Por Isae Kubov? estas. Bone. Israelo ni vidis ke jes ĉi estas. Italio Luigi Fracaroli? Por Japanio, Kitagawa Ikuko? Estas. Canado, Guimat? Estas. Colombio, Alexandra Mendieta? Por Correio, Sojinsu? Estas. Croatio? Spomenkaš Timec au anstataŭanto Kroatio? Ne. Ne ĉeestas. Por Kubo, ĉu estas Albert Fernandez Calienes Barrios? Latvio, Margarita Zelve? Margarita? Por Libé, Rob Moorbeck. Tu Rob Chestas. Non ne. Por Litovio, Povilas Por Luxemburgo, Brian Moon. Estas. Bene. Por Norvegio, Kiel Pederhof. Ci estas. Bene. Por Slovenio, Janez Juk. Por Svedio, Anne-Louise Åkerlund. Yes. Bene, bonvenon. Por Svisio, Didi, Dietrich Feinmann. Por Teo, Tyrone Sermon. Estas. Bonne, bonne venon. Por Teo, Albert Stalin Garrido. Yes, estas. Bonne, por Ukrainio, Eugeno Kovtoniuk. Por Umea, Christophe Clavé. Yes, estas. Bonne, bonvenon. Por Usono, Duncan Charters. Estas. Et fine por Vietnamio, Nguyen Van Loy. Inevitis. Do, laŭ mia calculo, ni havas 26 komitatanojn. Representata in non tempe en la consido. Dudek ses, do prescau la quorumo, quo estus dudek sep. Ni vidos plu aligios pliai homoi. Yes, ni simple notos tion, kai se venos decido, do ni vidu ĉu ni havos forumon por tiam.
Doni dankas al ĉiuj representantoj de lei, teo, landaj asocioj kaj gastoj, fakaj asocioj. Koran dankon, ke vi prenis la tempon por esti kun ni por ĉi tiu ordinara kunveno. Kaj ĉefa temo estas buĝeto, tamen ni havos ankaŭ aliajn temojn kaj la kunsido estas malfermita al viaj demandoj kaj komentoj. Pardonu momenton. No, kelkaj estraranoj havas kolizioj kun aliaj respondecoj hodiaŭ, do mi kaj Fernando povas resti nur du horojn, kaj por la tria horo, kiam estos reveninta Amri Vandel de sia respondeco, Amri kaj Alex kunlaboros pri la gvidado de la kunsido, se ni bezonos tiun trian horon. Presidente. Bone, do ni kontrolis la kvorumon kaj nun pri protokolantoj, kaj mi deziras demandi al du personoj. Unue, ĉu li estas pretaj protokoli ĉi tiun kunsidon? Unue, nia fidela Mihail Boris Mandirola, ĉu vi estas disponebla kaj preta protokoli dum ĉi tiu kunsido dum la tri horoj? Dankon je la fido, mi iel pretas, sed mi substrekas iel, ĉar mi estas kun mi mi uzas nun mian laboran komputilon, do mi ne povos aliri Google dokumentojn. Mi povos fari tion per iu Framapad, ekzemple, ke estas alia platformo de kunlaboro. Kaj dua afero, mi ne havas ĉapelitajn literojn, do mi tajpos per Ikso-sistemo kaj anstataŭigos poste. En ordo, do mi credas che ni povas accepti tion con via bonvolo helpi. Kai mi volas demandi al alia persona ancau, Kubov Homoslav, ĉu vi estus preta al doni vian talenton al la kun protokolado kun Mihail Boris? Oh, yes, mi konfirmas mian pretecon por protokoli dum la kunsido. Sed ne post ĝi. Do mi povas helpi prepari tiun malneton, sed poste ne zorgos. Kaj mi pretas labori en iu Framapad aŭ io simila. Bone, en ordo. Do ni havas tiujn du personojn, kiuj pretas kunlabori pri la protokolo. Ĉu tio estas akceptebla por la komitato? Mi supozas, ke jes, se ne estas iu kontraŭdiro. Koran dankon pro tio. Kaj aliaj komitatanoj, bonvolu pensi, ĉu vi deziras partopreni. Tio estas bona servo por ni, kaj vi povas anonci vin antaŭe al Alex aŭ al mi por estontaj kunsidoj. Sed ni dankas kore al vi du. En ordo. Prezidanto. Bone. Presidente. Non la presento de la tagordo. Pardonon, danke. Yes, pardonon, danke. Chi yes. Volas paroli? Ĉu yes, vi ĉu vi ĉu nia kunsido estas havebla ĉe YouTube, ĉe la kanalo? Ĉu la kunsido estas en YouTube? Nun. Sed eble oni povas kontroli, ĉar mi ĵus ricevis mesaĝon ke oni ne povas spekti ĝin, do ĉu komenciĝis? Do eble mi ĉu Ahmad aŭ iu ajn povas kontroli ĉu ĝi estas havebla, ĉu ne? Dankon. Dankon al vi. Mi fakte faris tion, kion kutime mi faras, tamen ankaŭ kara Luis kutime faris ion en alia loko. Mi demandis lin, mi vidu ĉu li respondis. Okay. Do se ne eblas tuj, mi proponas ke ni alŝutu poste al YouTube la registraĵon de Zoom. Bone, tion ni povas fari facile. Dankon. Bone, en ordo, kaj ĉiam ni devas memori pri Zoom, ke estas preferinde konservi ĝin sur propra komputilo, ĉar se ĝi iros en la nubon, iam ĝi malaperos, kaj ni trovis tiun problemon lastatempe por la virtuala kongreso. Kaj do Ahmad, bonvolu konservi kaj konservi kopion kaj poste povas sendi al Luis Obando, eble por tiu alŝuto al YouTube. Do mi nur petas iun, kiu povas konservi nun, registri nun sur sia komputilo
mi povas doni tian rajton al li aŭ ŝi. Mi estas registranta en Zoom nubo, kiel vi diris danken. Do se ankaŭ alia persono nun ekregistru, ĉu Alex, ĉu vi deziras tion fari sur via komputilo? Ne, mi ne scias kiel fari tion. Ah, bone. Do kiam François, unu horon post la kunsido vi ricevos la ligilon al tiu registraĵo, kaj per tiu ligilo oni povas elŝuti el la nubo al la propra komputilo. François, mi nun donis al vi rajton registri sur via komputilo. Ĉu vi bonvolas tion fari por plia malrisko? Mi ne scias ĉu tio funkcias, sed mi povas provi. Atentu. Se ankaŭ alia. Ankaŭ mi povas. Ne, mi sendis al vi peton. Jes, mi respondis danken, ankaŭ vi povas. Do estas des pli bone, ke kelkaj personoj tion faru, kvankam ĝis nun ni neniam havis problemon, kiam ni registras sur Zoom nubo. Nur por yes, oni devas relative rapide poste elŝuti el la nubo, kaj tion mi faris por la konferenco de la akademio. Tio estis tute facila, do ni elŝutis la registraĵon. Bonege, bonege. Do solvite, danke, yes. Bonvole daŭrigi. Dankon. En ordo. Bone. Jes, mi havas tion, ke ĝi ŝajne ankaŭ registriĝas ĉe mi, do bonege. Kaj nun ni povas transiri al la prezento kaj akcepto de la tagordo, kiun preparis Alex. Eble vi havas dokumenton, kiu indikas protokolo, sed estas la tagordo. Mi proponas. Givat proponas. Givat proponas accepti la tagordon kiel presentitan. Ĉu estas subtenanto? Jes, Aurora, aŭ ĉu vi volas paroli? Jes. Do subtenas Aurora, bone, dankon. En ordo, do ni sekvos la tagordon de la kunsido. Kaj la unua ero estas 02 budgeto 2024 kaj poste. Kaj unue 2.01 budgeto diskuto. Kaj por la diskuto mi petas, ke venu Martin al la mikrofono kaj unue prezentu kaj poste ni povos havi la diskuton. Ĉu Martin vi disponeblas? Vi devas malmutigi vin. Mi pardonu, mi ja iom poste, bonvolu. Ah, iom poste. Do pardonu, mi io persona vocis. Io ŝajne havis problemojn aliĝi al la komitata kunsido. Ĉu mi povos sendi la ligilon denove al Didi Wattmann, Alex? Bone, ja. Mi ne aŭdos antaŭe kion diras danken. No, nur pro tio ke ni nun komencas per la dua ero de la tagordo, tio estas buĝeto 2024 kaj poste, kaj mi simple diris, ke mi petas, ke vi prezentu kaj poste okazos la diskuto. Ok, bone, no, do jes. Do mi esperas, ke ĉiuj el vi bonorde legis la buĝeton. Kaj do kiel skribite ne estas iuj specialaj problemoj, kaj mi jam skribis aŭ komentis en la komitata listo, ke tradicia do bone farita buĝeto prezentas maksimumojn ĉe elspezoj kaj minimumojn ĉe enspezoj, do kvankam ni venas nun al deficito, mi ne pensas, ke vere ni havos posta deficito.
do estas che dirite nun tre sorge farita kai che dirite mi absolute ne pensas che estos deficito finfine. Ciu estas aldonae demandoi relata alla diversa punto do io in aferon mi presentes en la parto notoi sulla lasta parto do viam povis vidi tion sed se vi havas aldonae demandoi bon volu demandi. Ja, bon volu levi la manon elektronike prefere au svingi se vi ne povas fari tion. Yes, Renato, bon volu. Yes, mi havas nur unu generalan demandon. Kial estas deficito? Ja, kiel dirite do, la, se oni havus komponeble plus 100.000, in tiu caso oni tion facile povus fari, sed kiel dirite mi calculis la maximumoin ce elspesoi kaj la minimumoin ce enspesoi. Sed mi presentes budgetoin en la jaro 2019, 2020, 2021, 2022, ciam la fina resulto estes pli bona ol attendite, kai en la lastae tri jaroi, supposeble inclusive de la jaro 2023, ne havos deficito. Yes? Sed, chiederete, mi ne povas tutto excluditio, char se iui evoluoi estes extrema malbonai, compreneble povus tamen aperi deficito. Sed mi absolute ne attendas tion. Yes, sed ĉu vi povas doni kelkajn generalajn indikojn pri tio, kio okazos? Ĉu la salajroj altiĝos? Ĉu la domo estos vendata aŭ ne vendata? Kio okazos en la oficejo? Do nun ni planis fakte kun kiel dirite maksimumo de kostoj. Do tio signifas che mi nun in ĉi tiu jaro supposas che tamen dum la tuta jaro ni ancora havas la kostojn en la centro oficejo. Se ni jes sukcesas vendi la domon, tio kompreneble ni tie havos malpli da enspezojn. Pri la salajroj ankaŭ mi budgetis tion, kion ni eventuale bezonos. Se estas iuj specialaj bezonoj por fari ion, ĉu ne? Ĉar kompreneble la asocio ankaŭ en iu momento eventuale bezonas aldonajn laborfortojn. Se ni vere por iu tre urĝa kazo ion bezonos, en tiu kazo ni havas la rimedojn en la kazo de urĝo. Sed kiel dirite, ĉio estas zorge farita kaj mi facile povus kalkuli tie. E yes, mi presentas plena nulan saldon, sed mi ne felicius se poste ni havas nulan saldon nur, au se ni havus tamen iun deficiton, ĉu ne? Do la celo estas labori kun la maksimumo de kostoj, kaj kompreneble dum la jaro ni provos spari kaj aranĝi ĉion plej eble malmulte kosta. Ekzemple, ni nun estas in discuto con la nuna presejo de Revuo Esperanto, ĉu tamen eblas redukti ankoraŭ la elspezojn, ke oni petu malpli da mono por la presado, kaj ni estas en kontakto kun nova presejo, kiu eventuale ofertos printi la revuon je malpli alta kosto. Bone, bonvolu, Gimat. Yes. Dankon, prezidanto. Martin, vi diris che en nia 2023 jar finanza jaro ŝajne che ni ne havos 51.000 eŭrojn de deficito. Kaj ĉu mi bone aŭdis? Yes, vi tute bone aŭdis. Yes. Do kio estas la kio oni povas atendi? Kiel oni sukcesus? Ni estas preskaŭ je la fino la jaro, ni estas fino de decembro, do la tuta jaro estas preskaŭ finita. Kiel oni trovis tiun 50.000 euroin? Nu, ĉefe temas pri tio, ke kostoj estas malpli altaj ol laŭ la prognozo, kaj estas tiel, ke la enspezo estas pli altaj ol la prognozo.
Tio sta comprendo mi tutte comprena stia in affero mi demanda se sto io pli precisa ci ne 20.000 euro in estas che ni trovis 2 euro in tie ci kai 3 euro in tie deva se sti kelka grava in loco in en tia budgeto che oni trovis rimedo in au oni ne el spesis grandan sumon ne povas esti 1 au 2 euro in tie in tiu loco ci ne 20.000 euro. Comprebile, yes. Nun ni ne discutas per la budgeto, ca mi ne preparas tiu in cifero in pola cinuna jaro. Do mi ne havas tiu in cema. Bone, mi ne più voras. Mi povus controlli tiu in set, kildrite. Mi certas che mi havos sufficiente remedoi, ca tre mal vashane mi havos deficiton. Cioè, est sparo i plurai locoi, speciala ancao, ce aliai officeioi, estas supposeble pli di alta in speso o in un core estas in speso de subvenzio che ogni ne planis set che ogni havos supposebla set tio in speso della subvenzio supposebla anche savos in 2024 kai dettaglio in mi comprable presento sposto. In ordo, Fernando Bonvolu, Fernando Maia. Mi nur volis commenti. Effettive, mi chatus, bone, nur por clarigi, Renato demandis pre deficito. Cai, Renato, mi povas diri la jenon. Mi consentas con la prognoso che ni povus havi deficiton, ne pro tio che ni pli bone ni prognoso tion, cai poste ni havas bonan resulton. Do in vere ne pro tio, sed mi chatus doni mian atteston kiel estrarano, che effettive se ne okazas nun tempe eksterordinarajn sindediĉojn kaj laborojn por la asocio, ni ies havus deficiton. Do se ni analizas nian budgeton, kiel ĉefe nun tiu ĉi proponata de Martin, ĝi signifas ke UEA bezonas akiri ĉiutage ĉirkaŭ 1000 eŭrojn. Kai tio ne facilas. Do ni ne sukcesas ĉiu monate akiri tre facile sen grandaj klopodoj 30.000 euro ekzemple. Do vere tio postulas de la estraro, de la stabanoj grandan sindediĉon, kai se ni foje perdas unu semajnon de laboro kaj tiel plu, ni vidas ke ni devas postcuri tion por acquiri pli da rimedio che tiel plu. Do mi pensas che estas sage budgeti cun deficito, char ni ne povas garantii vere che ni havu tion da energio por acquiri la rimedio por bona resulto. Do porque ni consciu pri tio, che la rimedio ne venas spontane. Do ni devas multege labori por tio, cae vere labori externiei normalai horo che tiel plu, do se ni ne tion faras, ni havas deficiton. Do ni devas agnoski tion, ke rimedoj ne venas spontane. En ordo, dankon, Fernando. Tyron, por teo. Saluton, mi havas kelkajn demandojn, se mi eble faras ĉiu unuope. Do unue, laŭ mia memoro, UEA ricevis grandan subvencion de Erasmus+. Kai mi simple volas demandi kiel tio influas la budgeton, ĉar mi ne vidas budgeteron kiu diras ricevo de subvencio de Eŭropo. Kai mi konscias ke por teo tio subvencio estas pli ol 100.000 euroj, kaj laŭ mia kompreno estas eĉ pli alta por UEA, do kiel tio ne estas en la budgeto, kaj ĉu vi povas simple klarigi? Ĝi estas sub punkto 152 aliaj enspezoj, inkluzive de subvencioj. 152. Ok, bone, dankon. Kaj ĉu nur estas 70.000 euroj aŭ ĉu ĉu do mi budgeto estas kiel ke jam konis la ja mi ankaŭ tie budgetes la minimumon kaj subtrahas ankaŭ kostojn kiu ni havas rilate al la subvencio. Ĉu vi povas klarigi tion iomete pli, ĉar laŭ mia kompreno ĉu ne estas tiel ke vi jam subskribis kontrakton kaj la Eŭropo diras al vi ricevas ekzakte specifan ciferon, ĉu tio ne ankaŭ okazis dum la pasinta jaro aŭ ja tamen kiel dirite ni havas kostojn rilate al la subvencioj kiu ni devas porti kaj mi prezentas la malnetajn enspezojn sur subvencioj. Povas esti ke ni finkalkulos ankaŭ aliajn subvencioj en tiu caso. Ancora tio estus plusa alla budgeto 2024,
kai causos che ni havas pida enspezoi. Kai compreneble se ni petos pida subvencioi de Europa Unio, kai ni recevos la verdan numon che li venas, kai ni havos eventuale pida salario costo e tiu relate, kai ni pere di tiu novae subvencioi pagus dungitoin, in tio caso tio adunigius, et tio esus equilibra doni ne havus pida el spesoi o le in spesoi samtempe. Bon, kai alia relato demando temas pri la salaroi kai exterre labo fortoi, do mi vidas, mi vidas in la documento che la salaroi costoi presco dubigios, do ciu vi facte povas diri, ciom da homoi uia nun dungas, kai kiu vi planas dungi poste, do kiu estas la, mi supposas, la crego per tiu grandigio, kai inverse, kial exterre labo fortoi malgrandigas, mi simple curiosigas. Nu, tim simple ni havis in la budgeto, nem temas che pri malgrandigio, sed in la budgeto antaue estes costoi planitai por axo, che ni havu aldoina in speso in dia, por 2023, estes ancau extera persono in la libro servo planite, kai ancau estes la congressa faco, kai por 2024 momente restas nur la congressa faco in tiu budgetero. Kai pri salairoi, do ciu uea planas dungi pli da homoi, effektive, pro tio yes, condigio? Ni momente, ni habes jam cune con la personoi cio administras la subvencion de teio, ni habes comunan concidon, kai isis con diversai homoi de teio, kai doni ni vidas tu ni eventuale cune con teio povus fari malferman al vocon in januaro, kai cio compreneble dependas de tio che ni vera recevas adona in remedoin pere de tio administra subvencio. Se ni tio ne recevas, ni cune con teio devus plani kiwi labor foto esus plei urge besonat, kai catio esas definita, do ni jam fixes iuin punctoin kien jes volonta chatus havi plida labor fotoi, cefe temas pri organizado de cursoi, cefe temas pri ret mercatigo, do ni tiu punto che ni havu sperta in persona in kiu povas okupigi pri tio, kai ancau pri interna comunicado, do creo de videofilmoi, kotopo. Sete, hierdere, cio ancora ne estes plene planita. Sete, kiel dirite tio, ne influus aldona la budgeton, se estus aldonai elspesoi, ni havus ancora aldonai enspesoi. Mi havas unu de lien demandoi, se mi ebla lasas la lie homoi, rendiven, ca vi rendivenus poste. Bona, dankon, Tairon. Mark, vi havis demandon, ciu? Mark, kufes? Yes, mi havis demandon, sed esis anco pri la subvencio de la Europa Commissiono. Do, mi amris, se vi respondon. Bone, dankon. Se mi Renato, yes. Mi volis demandi al Fernando, li diris che oni devas multege labori, la estrarano, cae del plu, por trovi en spesoin, sed pri kiu en spesoi li pensas, ĉu pri donacoj, ĉu pri subvencioj, ĉar la normalaj elspezoj en spesoj estus la kotizoj, sed ili verŝajne ne sufiĉas, ĉu ne? Jes, Renato. Do, compreneble, la membro cotizo estas la unua categoria de enspezoi, ĉu ne, kiu ni atendas ricevi, kaj ni devas, jes, aktive trakti kun diversaj membroj, por ke ni havu konstantan membronombron en UEA. Do, se ni ne aktive traktas, tiu membronombro ne falas, fakte. Do, ĝi ne fariĝas konstanta. Tiu tage ni devas faras tion, mi, Stefan McKeel, Mageli, kiu estas sekretario de UEA, do Alex same, kaj kelkaj kunlaborantoj, ni konstante traktas kun membroj por rememorigi ilin pri aliĝoj kaj tiel plu,
Kai ni vidas ke tio necesas kai efikas do bonŝance la membroj reagas kai realiĝas. Kai imago ke se temas pri 5.000 homoj ni devas trakti kun multe da homoj, ĉu ne? Aldone estas la donacoj. Estas la programo Alianco 365, estas Societo Zamenhof, kiel konstantaj programoj por donacoj. Ankaŭ estas la virtuala kongreso, per kiu homoj donacas al UEA. Do ni devas multege trakti por tiuj donacakiroj, kiuj estas por la ĝenerala kaso de UEA, ĉar estas ankoraŭ aliaj donacoj por aliaj fondaĵoj kaj tiel plu. Do ni dividas la laborojn pri donacakiro. Kai estas nuntempe la subvencipeta agado do en UEA lastatempe ni havas kelkajn partnerecojn kun Cosmo kaj ankaŭ kun ECI, ekzemple kadre de la projekto Vortoj, kiu estis prezentita en la virtuala kongreso, en Universala Kongreso kaj en aliaj eventoj. Do same la partnerecoj kun Cosmo estis prezentitaj kaj nuntempe estas la administra subvencio. Do, pri la tiuj partnerecoj kiuj mi mencis unue, temas pri malgrandaj projektoj kaj la granda parto de la subvencio estas aplikata por la realigo de la projekto, ne nepre por ĝenerala kaso de nia asocio kaj aliaj partneroj. Sed ni sukcesas repagi kelkajn kostojn, ĉefe de laboristoj, pere de tiuj projektoj, do tio bonas, sed ni devas kunlabori kun partneroj, administri aŭ mastrumi kunlaboranto por tio kaj tiel plu, kompreni la financojn, la reguloj estas novaj al multaj el ni, kaj same pri la administra subvencio, estas tute nova mondo por ni, estraranoj de UEA, kaj ni devas garantii, ke ni sekvas tion. Do ni devas studi, ni devas kontroli kun Cosmo, ĉu raportoj bone okazas, ni devas garantii, ke la programon, kiun ni prezentis al Eŭropa Unio, ni plenumas ĝin, do ni havas la administra subvencion kontraŭ iu proponita programo, ĉu ne, agadprogramo. Do ni devas garantii, ke tiu programo estas plenumita. Kaj pro tio ankaŭ Martin buĝetas la minimumon, ĉar ni ne povas garantii, ke ni jes, ni havas la signalon, ke ni povas ricevi tiom da subvencio, sed ni havas la konfirmon, do ni devas raporti, ni devas pravigi, ke ni ricevos tion. Do ni havas la sekurecon, ke ni ricevos tiun monon. Do ĝenerale temas pri tio: membrokotizoj, donacoj kaj nuntempe subvencipetoj. Dankon, Fernando. Renato, ĉu vi havas alian demandon pri tio? Demando iom naiva kiel esterulo, kiam mi audis che UEA ricevas administran subvencion, mi pensis che tiu subvencio estas por administri la asocion, sed mi comprenas che tutte ne temas pri administrado, temas pri aliai proiectoi che non devas plenumi. Effettive, Tamen? la Yes, administrazione mi è subvenzio, confundito. yes, mi povas tre rapide rispondi, Martin povas complementi, anche Tyron, che io essas tre esperta per tio, sed administre, ni facte pravigas la costoin per edenia oficistaro, cefe. Sed ni devas pravigi che ni faras utilain aferoin. Do ni devas presenti agad programon de la asocio. Do tio estas congressoi, tio che ni faras. Do ni pravigas che ni meritas tiun administra subvencion por funcigi la asocio, por disdoni laborpostenoin en Europa Unio, sed ni devas compreneble pravigi che ni meritas tion. Cai tion ni faras presentante agad programon de la asocio. No, Fernando, tre buona presentes la aferon, cae speciale mi applaudas teon diron, che oni jes devas ciu tage labori por atingi la celon rehavi de nove la saman quanton da membroi. Oni individue devas correspondi con la homo, se iu homo
exemple volas fari pago peton kaj mi remarkas ke tiu homo jam ne plu estas membro de du jaroj. Mi afable petas ke tiu homo remembriĝu, do mi kaptas iun ajn ŝancon por peti ke la homoj denove fariĝu membro de UEAS, ili ne plu estas. Kaj do ankaŭ do estas multaj aferoj por korespondi kaj provi. Oni povus ancora fare pli, speciale anche sulla campo di Donats Varbado, dove foglie ne hava sufficient tempo in vera chassi la homo in cioè, estas vera, ja, donin la afero ne estas automatai, cioè ne estas tia che ni sendas messaggio in bomvolo remembrigio kai posta venas mil homo che volas de novo pagi por revuo Esperanto, exemple. Do estas malfacila afero. Do ni vere devas konstante provi akiri iel rimedojn, ĉu ne? Kaj do mi pensas ke en la pasinteco ni sukcesis fari tion relative bone, ankaŭ kun specialaj programoj, speciale la virtuala kongreso, kiu jes sukcesis havi pli da avigi pli da membroj por UEA. Kaj ĝuste tiaj programoj oni povus ankoraŭ pli vaste fari, kaj kompreneble ankaŭ mi persone povus ankoraŭ pli okupiĝi pri diversaj punktoj. Sed nu estas sufiĉe da laboro, estas vere multe da laboro, kiu ni havas, kaj ni provas nian eblon aranĝi ĉion, kaj kiadirite en la lastaj jaroj sukcesis la afero, che mi ne nur aves equilibra in speso contoin, sed ec successes doni monon alla reservoi, doni avas po pluvai tagoi, do ec niniru ancora tiu relate comprenelle, estus facile po mi simple budgeti ancora el prenon de iu reservo po avi posta null, sed tamen la reservoi mi chatus avi ancora po pli mal facile tempoi. Do vi, in tiu caso vi simple mi petas vian fidon rilate al la budgeto, kaj simple estas tiel, ke en la lastaj dudek jaroj aŭ pli da tempo ofte estas tiel, ke oni budgetis 0 €, do ekvilibra en spesokonto, kaj poste tamen estas deficito. En la lastaj 3 jaroj estas inverse, do ni ofte budgetis deficiton, kaj poste estas tamen eĉ pluso. Kai do mi petas vian fidon tiu rilate, mi estas tute fiĉe optimisma, ke ni havos ankaŭ en 2023 kaj 2024 fine tamen ekvilibran, minimume ekvilibran spesokonton. Bone, antaŭ peti ke Ruben Sanchez parolu, mi simple indiku ke laŭ la enketo kiu mi faris al membroj kaj ne membroj, la ne membroj ne membriĝas en UEA. Ne desiras ne esti membroi pro il defecto, il problema in UEA, se generale pro la propria finanzae rimedoi, au ec che ili ne capablas mem arrangi tion, ca tio povas esti, char ili estas en definita lando con pag problemoi, ca tio plu. Ca pro tio estas suficien multae casoi qui besonas la individual attenton, ciel prescribis Martin. Ca nun Ruben Sanchez. Dankon, ĉu vi povas aŭdi min? Yes. Bonege. Mi estas for de mia hejmo, 200 kilometroj de mia urbo. Eble la retkonekto ne estas stabila, kaj mi deziras esprimi mian voĉdonon por aprobi la buĝeton kaj fari 2 aŭ 3 demandoj al Martin. La unua demando estas, ĉu la komitatanoj rajtas vidi la elspezoj kiun oni faris por organizi la kongresojn universalajn, la ĉeestajn kaj la virtualajn? Ĉu ni rajtas vidi la fakturojn, kiujn vi ricevis de HEI? Estas unua demando. La dua demando estas, ĉu la komitatanoj rajtas fidi la elspezojn kiuj okazis pro vojaĝo subvencioj kaj al kiuj personoj almenaŭ dum la 3 lastaj jaroj, por antaŭvidi kio okazas, ĉu
tio impactas au ne en la budgeto. Kai la tria estas ĉu la la ŝanĝo en la kotisistemo, kiun ni aprobas kompreneble, donis la pozitivan rezulton kiu estis antaŭviditaj au ne. Mi ne scias, ĉu oni faris analizon ekde la komenco de la ŝanĝo de la kotisistemo ĝis nun, kaj ekzemple ĉu duobliĝis la kvanton da esperantistoj aŭ ne, mi ne scias. Dankegon, Martin. Dankon, Ruben. Martin. Martin, via mikrofono estas mutigita. Ah. Justo. Mi dankas por la demandoj. Estas tie ke kompreneble individuaj fakturoj laŭ eble estu traktitaj ne publike, ĉar ankaŭ en estas personaj datumoj, personaj aferoj, sed la komitataj revizoroj kompreneble rajtas vidi ĉiun fakturon kiu aperas, kaj ja mi nur povas nur devas okazi peto de la revizoroj kaj mi prezentos la diversajn kontojn. Do ne estas verdire io speciala problema tirolata no mio opinio estes estrano e che tutto normale petes repago in de costo e pola voyaggio al luco kai la mio opinio teo ja estas bezonata chach ne ciu estrano per automata pagi multe costa in voyaggio in cene kai la diru nun estas tie che ne plu havas Estrakunsidon en Rotterdamo, kaj la estrakunsidoj okazas ĉefe dum la UKO, kaj tio estas ankaŭ la pravigo, ke oni pagas koston ankaŭ por pato en UKO. Sed estas fakte tie, ke la estraranoj ja multe laboras dum UKO, ĉu ne? Kaj se ni ne havus tiun laborforton tie, kompreneble la programo mem ne funkcias tiel bone, kiel ĝi funkcias. Do ili vere kuras de unu consido alla lia kai faras tre multa in aferoin kai compreneble same tenas la contacto con la membro instigas donatso e babilas pri diversa projekto e arrangas planas diversa in projekto do tio estas vera bezonata estas alia e subvencio compreneble kiu okazas kai ankaŭ tie ne estas dubo ke tio estas utila ekzemple estas diversa homo kiu partoprenas pere de subvencio partopreno UKO, por giusto financi voyaggio in alla universale congresso, che la homo povu partopreni, esses exempla plurai homo in Tanzania oggi jara, più venis al Italio ancao por spettigi che la organizzato de UKO, ancao sen dubo la mia opinio, mesonata. Cai ni compreneble sorga attentas che ne estu aina problemo tiurilate che exempla iu conato ricevas automate subvencion, cio estas sub la regardo de la diversae commissionoi, cae cio persono devas peti subvencioin officiale, cae presenti ancao la concernen facturoin, au oni, au uia mem recte accetas la flugbiletoin por la concernen homoi. Bona, cae nun mi babilis tiel pritiu temo, che mi presca progresses la aliaen temoin, la alia estes giusto per la cotis sistemo, tu estes tiel che la cotis sistemo tiel shangio, la mia opinio, funcies, do la cotisoi de uia estes sur pli stabila baso, cia mi hava simple de la categoria movo pli da inspesoi, set mi jam avertis dum la virtuala congresso problemo estas giusto che malpli da homoj abonas la paperan revuon kaj tio reduktas la enspezon sufiĉe multe ĉu ne ĉar estas interese la posto kostoj ne estas tiel altaj kiel oni supozas ili estas ĉirkaŭ 11 euroj por persono, ĉi tiu jaro estas ioma altiĝo, sed speciale la presado, la diferenco de se vi presas 100 ekzemplerojn pli, estas apenaŭ 60 cendoj por revuo, kion vi devas pagi pli, kaj ĝuste ĉar ni perdas sufiĉe multajn abonantojn, ni havas jes, havas malpli da enspezoj, sed la preskostoj apenaŭ reduktiĝas. Kaj tio signifas, ke oni havas 30 eŭrojn malpli da enspezoj
forevu Esperanto kaj havas nur kostojn de dek ses dek sep, tamen estas perdo por ĉiu membro. Kaj tio estas zorgiga afero sendube, kaj ankaŭ alia zorgiga punkto estas ke kompreneble niaj membroj daŭre fariĝas pli maljunaj. Mancas bedaŭrinde sufiĉe multe da junaj homoj, do estus pli bone se ankaŭ ni havas nia bazo estus pli demografie pli stabila, kaj do mi esperas ke tamen la kostoj restas stabilaj kaj ankaŭ nia membraro ne tro forte malkreskas. Sed momente ni havas estas en tre komforta situacio, ĉar ni ja la enspezoj generale plene kovras la elspezojn. Do, perdone, ĉu Ruben, ĉu mi bone respondis la demandojn, aŭ ĉu vi ŝatus havi detaligon pri iu punkto? Mi povas diri che 50% da respondoj estas responditaj, de la demandoj estas responditaj, aliaj demandoj restas en... Kio mankas? Oh, restas sì detale pri la elspezoj kiun mi jam parolis pri la se ne eblas individue vidi la elspezojn almenaŭ grupe vidi la elspezojn por la vojaĝokostoj kaj por la organizado de la universalaj kongresoj ĉeestaj kaj virtualaj. Concreta servo comparable non eblas por la pasinteco estas tie che tio contratto con ECI estas tie che gi estas flexebla kaj gi dependas ankaŭ de la sukceso de la kongreso mem kaj ĉar ankoraŭ ne okazis finkalkulo pri Torino mi ne havas la koncernajn ciferojn, sed ili estas planitaj kaj rezervitaj. Martin, eble Ruben, dankon pro la demando, mi volas komplementi. Mi rajtos? Jes, daŭrigu. Fernando. Do pri vojaĝoj, Ruben, ĉiuj kompreneble fakturoj kaj tiel plu kiel diris Martin, ili estas prezentitaj al la komitataj reviziantoj, do estas homoj en la komitato kiuj havas tiun postenon kaj ili traktas kun la ĝenerala direktoro por kontroli konton kaj tiel plu. Sed ĉiuj kostoj de vojaĝoj estas en la budĝeto, do se vi volas vidi ilin grupe, do aperas vojaĝoj de oficistoj, aperas vojaĝoj pro la UKO kaj aperas budĝeto por la estraro de OEA. Do antaŭe la estraro de OEA vojaĝis al Roterdamo dufoje jare, krome al la universalaj kongresoj, kaj la budĝetero estis multe pli alta ol nuntempe. Ĝi atingis ekzemple 12.000 eŭrojn facile, sed nuntempe ĝi estas inter 5 kaj 6.000 eŭroj. Do tio montras, ke ni provis redukti la kvanton da vojaĝoj. Nuntempe nur vojaĝoj al la universalaj kongresoj kaj nur kelkaj estas repagitaj. Kaj neniu alia vojaĝo de estrarano estas kovrita de OEA. Do neniu vojaĝo kiun faris Duncan François nuntempe kun riĉa internacia programo estis pagita de la asocio, sed de tiuj homoj ili mem pagis por tion fari. Aldone, do vi povas kontroli la buĝetojn kaj kompreneble prezenti demandojn pri vojaĝoj. Aldone pri la virtualaj kongresoj, do ili havas averaĝan koston, sed ne nur ECI estas kosto de virtuala kongreso, ĉu ne? Estas ankaŭ internaj kostoj de OEA, ekzemple la oficistoj ankaŭ laboras, ni foje kalkulas je helpo de volontuloj, kompensitaj volontuloj, do ni donas iom da kompenso por kelkaj helpoj. Do sed ĝenerale la kostoj de la virtuala kongreso restas inter 5.000 kaj 7.000 eŭroj, por ke vi konsciu pri tio. Do ni konsideras, ke tio estas tute frontebla costo, ĉar danke al la donacoj kiuj ni alvokas, ni sukcesas kovri tion. Do la virtualaj kongresoj estas en la esenco senkostaj por OEA danke al la donacoj. Do ni sukcesas pro la donacoj kovri tiujn kostojn. Kaj pri universalaj kongresoj ankaŭ la kostoj eblas konatiĝi kun ili pere de la buĝetoj.
do antaue ni vicoscias kiom profita povas esti la uco por la generala caso de UEA, do tio estas en la cotis procentajo en la budgeto, do vi povas analisi kiom profita estes la ucoi por la generala caso, tio venas de la cotis procentajo, kai ankaŭ estas kelkaj kostoj pro oficisto, ĉu ne, aŭ pro oficista laboro. Ankaŭ ne nur de la kongresa fako, sed financisto kaj tiel plu. Do antaŭe ni havis tiujn kostojn super 20.000, 70.000 euroj, nuntempe ili estas je ĉirkaŭ 40.000 euroj. Do vi havas unu konkretajn respondojn. Sed tio estas por ĉio. Bueno, vi voli simple confirmi che, esempio, mi ne ricevis repagon del spesoi, la sola repago che mi ricevis lasto tempe estis che pro la viaggio al Cinio, mi mem havis calcan le spesoi, se la Universitato de Zhaozhuang estis facte tre malavara por covri timine le spesoi, do de nove ne temas pri UEA. Bueno, Michael Boris. Yes, kai okay, eble dume kubo povas protokoli mi vortojn. Do, du aferojn. La unua estas rilata al la evoluo de la membraro, ĉar estis ĵus dirite de Martin ke estis nu oni esperas ne malkreski kaj tiel plu, sed mi ne scias kia estas ekzakte la situacio nun en 2023, sed ekzemple mi memoras ke de 2021 al 2022 estis tamen iom meta, quancam tre malgranda cresco de la membraro, do effettive ci ni estas ciare en versaina cresceto, versaina malcresceto, au pli drasta shangio, sed nu, almeno mi memoras che inter 2021 e 2022 estis tamen cresceto pri la membraro. Kai mia dua demando estas do kio estas la celo la ideo malantaŭ la budgetero pri reteja prizorgado do kio estos la estonteco kai kiel oni planas elspezi tian monon kai mi eĉ havus trian demandon se bone mi faris du mi prenos la parolvicon poste. Bone, dankon. Ja, do relata membro la problema ne momente ne estas la quanto, sed la granda problema estas ke bedaŭrinde estas specife en landoj de diversa lando de la riĉa mondo kie ne plu estas tiom da aliĝoj, ĉu ne? Ĉar simple la tro aĝiĝas kaj ne plu volas pagi por revuo Esperanto. Dira oni diras ke oni ne plu povas legi, oni ne havas tempon kaj definitive estas tie ke ni diru ĉefaj problemkazoj de momente daŭre estas la skandinaviaj landoj bedaŭrinde kaj ankaŭ Nederlando, estas Francio, estas Japanio, kie nia membraro ne estas stabila, do ni ĉiujare en tiuj landoj perdas eventuale foje kvin, foje dek homojn kaj en unu jaro tio ne estas problemo, sed kompreneble post dek jaroj se la kvanto redaktiĝas je kvindek homoj, en tiu kazo temas pri jam konsiderinda sumo da mono kio oni perdas ĝuste por la kotizoj kaj tion ni diru. La alia in anno tiu sense ne donas equilibron, ĉar se ekzemple estas aldona persono en Burundo kiu pagas 2 eŭrojn, tio kompreneble ne kompensas la tutan aferon. Krome Michael Boris demandis pri la budgetero reteja prizorgado, do ni momente ankoraŭ ne scias kio okazos, ĉar daŭre oni kontrolas akso, sed poste ni ja havas temon rilate al tiu punkto. Sed don mi mette simple en la budgeto tiun sumon por la caso che jes daura bontenado estus bezonata. Sed mi ancora ne havas finan decidon pri tio. Bon. Alto se mi povas complementi tion, pardonami.
Mi estas tro paralelo. Sed estas tio che Boris efektive malfacilas compre spontane teni la membraron constanta, sed ni klopodas tion fari. Juste pro tio ni celis ke ni devas ĉiujare, nia ambicio estas constantigi la membraron aŭ crescigi gin en malgranda proporzio, char ni ancau studis de la historia de OEA, che ciam ni havas grandan crescon, en la posta iaro ni ciam havas mal crescon. Do ni ne volas havi tiun constanten mal crescon au crescon, che tiel plu. Do ni decidis che ni ambicias, char tio esas tre laboriga fero, almeno stabiligi la membraron, la membronombron, kai ni desiras ciam crescigi gin ie circa 30% au 3% perdono char tio estas realisma celo do tio ni celas samtempe ni celas subteni teion en gia cresco do ni intense en UEA preferas membrigi au inviti iuna in membro in au teio agia in membro por ancau crescigi la representetson de teio kai ancau ni conscias che tio estas dauri pova voio por UEA mem, né? Do pro tio pacientiare teio cun, per comuna e clopodoi superis mil membroi, cae ni anto celas tion aciri ciare, inclusive per tio dobla programo, do se oni aligias per dele virtuala congresso, estas dobla membro por 2024, 2023, char nesensas nun en decembro membrigi homo por 2023, sed ni povas iam consideri tiuin membrezoin. Do ni havas tiuin strategioin por subteni ambau iaroin, kai responde al Ruben, kai pri la intereso de UEA pri la nova membrocotiza sistemo, di estas avantaggia por UEA finanze, char ecce se ni havas malcrescon de membro, tamen ni successis teni la saman nivelon de enspesoin. Do tio estas tio montras ke la nova cotiza sistemo estas avantaĝa kaj samtempe estas justa internacia, ĉu ne? Do temas pri defia temo, ni studas eĉ kun kelkaj aliaj asocioj, volonture ni tion faras por kompreni la malfacilaĵojn de aliaj asocioj kaj ni ne esperantistaj kaj ni vidas ke ankaŭ ili frontas tiun problemon. Do verŝajne ankaŭ ni estas en epoko en kiuj homoj ne emas membrigi en associe. Mi et chatus aldoni che la changio et est speciale successa la mia opinio. Cioè, do comence ni timis au estes la timoi che giusta tio alta cresco ce la cotisoi cae samtempa malapero de la papera pentitalia libo causus fortan malcrescon. Sed la membroi tamen tre tre fidele daure aligius al UEA, cae do rigardante tion la changio eces pli ol successa, cioè simple ni metes la, au pli, multe pli boniges la finanzan staton de UEA, cioè sen tio changio, comprenebla la membro cotizo estus multe pli malaltai. Cae potion, ja, oni nu povas danki alla fidelezzo della membroi, cae mi esperas che tiel dauras, cae nun tempe estas tiel, che quancam ni havas tiun altan inflation in la lastai, au lastai du jaroi cefe, 2022 ca 2023, po 2024 ni planas con la same cotisoi, tio signifas che reale, cioè in multae landoi tamen la inspesoi crescas, auch mal jetzt das Pi alter in Salairoin la cotiso de UEA tutte ne crescas kai potio mi shatu stimuli ke la homo pensu zu tamen ne eblas pagi io mit der Pi in la aligilo eblas klaki kai aldoni la eblon pagi io mit Pi ol es das la minimumo petita do komi kan stimulas ke vi convincu la membro in de via landa asocioi simple pagi io mit der Pi kai donazi io mit der Pi pola kodizo. Danke. Nu, effettive, ni ciam clopodas provisi pli da servoi, cune, do ni havas lasta tempe, la UEA facile, esas unu exemplo,
Kai ni examenas la ideon de la almanaco, vi audis pri tio, kiel anstataŭaĵo de la jarlibro, sed ni constatis che tio bezonos sufiĉe grandan elspezon kaj ankaŭ bezonas personon kiu sufiĉe konstante prilaboras ĝin almenaŭ en la unua jaro. Do ni daŭre studas tiujn aferojn, ni konscias kion deziras la membroj kaj klopodas helpi al ili. Kaj la alia demando estas tio, kiel membrigi personojn en UEA. Nu estas simple la servoj kiujn ni provizas kaj ankaŭ ĉu la servoj pliampleksigas la jamajn interesojn de la novaj esperantistoj. Do tio estas unu el niaj grandaj temoj, ĉu ne? Ĉar se nova esperantisto vidas che la iama interessoi povas pli amplexigi monscale pere de niai servoi, ni havas pli la chanso reteni tium membron cae havi tium stabilezzon. Tairen, bon volu. Se mi raitas, cer Boris demandis pri reteia pesorgado, doni ne respondis tion. Bone. Esas nur pri tio che ni antauvidas en tiu budgetero movo. Ni antaŭvidas krom tio ke ni devas teni la retejon de UEA ĝenerale ne nur uea.org, ni do antaŭvidas kompenson por tiuj prizorgado, sed ni ankaŭ konsideras partatempe dungi programiston por se tio estas la konkludo de la jaro, daŭrigi kun Akso aŭ renovigi la administran programon de UEA. Do tiuj kostoj inkluziviĝas en tiu buĝetero. Ĉar efektive se ni havas pli bonan, pli modernan sistemon, tio povos faciligi la aliĝojn al UEA kaj ankaŭ la allogon de UEA al la ekstera publiko. Tairon. Jes, do fakte ĝuste pri tiu buĝetero mi volas komenti. Do mi jam private diras tion al almenaŭ kelkaj UEA-estranoj, sed mi taksas tiun buĝeteron esti tute nerealisma. Do laŭ mia kompreno, antaŭe ĝi estis kiel 3,5 mil euroj. Che la mi compreno pagas per la nuna homo che prizo che slo ia rateoin. Do nun la nuna pli grandigo representas che 9.000 euro in tutte, do 9.000 euro in po ebla dungi programiston, char se vi norigas axon, vi volas havi novum programiston cio case, al se vi volas dorigi con axo uia pagos, estes mia compreno. Sed 9.000 euro estas misera mal grando sumo por programisto cio estas suffice bon pagato pos professio, cune, do por vi informo dum la pasinta jaro, Teo pagis 45.000 euroi por la nuna tiamo de Axo, do kvinoble pli granda o kion uian nun budgetas, do se vi volas ec io mette, nu, fari le samon kiel Teo faras dum la pasinta jaro, vi devus pagi multege pli, ca mi anca atentigas che Teo anca ne ec pagis la makatan kurson per tiai homoi, cia di pagis iunuloin kiu jam eses sprentistoi, jam pasias, jam comence laboras con Teo in eliai capabloi, do mi pensas che vere se la plano estas ne nuligi axon kaj ne nuligi estontaj programoj evoluigojn, vi vere devas aldoni tie kelkdek mil euroj vere. Do mi ne faras formalan proponon pri tio, ĉar ĉiukaze estas la decido de UEA kaj ne vere plu influas tion, ĉar nu reprezentas kion vi faras post la fino de nia kunlaboro, sed mi vere kredas ke vi devas pligrandigi tion, ĉar ĉiukaze la kostoj plialtiĝos se vi sekvas tion vojon. Yeah. Ni havas alian komenton pri tio. Ni certe konscias kio estos bezonata, ĉu ne, ke se ni havu sistemon novan, ĝi devas havi akompanantojn por la administrantoj kiuj uzas ĝin. Ni devas lerni ĝin uzi. Kai certe ni antaŭvidas ke ni havu akompananton por la generala direktoro kai ankaŭ por aliaj kiuj uzas la servon kai por faciligi la uzon de la servo estontece fare de la membroj. Sed ĉio estas ankoraŭ ne klarigita, sed vi pravas, Tairon, ke ni devas antaŭvidi konstantajn elspezojn vere por teni ĉion bone funkcianta. Michael Boris. Do, kiel computilisto, quancum ne programisto, mi consentas pri la ne taugezzo della proponata sumo,
Se oni volas dungi simil facanon mian, kai giusta mi volas demandi, do kion concrete oni volas fari, ci oni tamen imagas trovi la mi ne a parte realisme kiu pretos plenumiti un laboron contro tiu sumo, au ciu tio estas iu completigo al mono che non i jam planas el spesi cadre de salairoi, au ciu oni planas simple agi exter budgete, do cio estas concrete la plano. Non vuol malmutichi, Martin. Do ancora ti un punto non ne devo discuti poste c'è Axel. Mi penso che ti ho in un momento togas già. Mi Yes, ja ne volas nun decidi tui quan Martin, cam mi ancora ne havas concreta in informo yes. dum Do, di programisto. estas enieta gordo, odio, bobo, estas ancora commento pri la rapporto della Finanza Commissione, che Axo sta sentì, dove propones che mi rispondo a Tion e Tiu Tagordero. Perché ne può finire per il progetto. Yes, in ordo. Ciò sa salire demando il rilato la budget on specifica. Renato, buon volo malmutichi. Vi volis nur demandi ciu estos posta puncto pri Axo, sed iam respondis Fernando kaj aliaj, che ja estos discuto aparte pri Axo poste. Bona, yes, ni havos. Ciu iun alian pri la budgeto oni havas? Do, ciu ni venas al momento por decido rilate a probon de la budgeto por 2024. Kai ni Sì, poi. konscias che on ani doni. Yes, Martin. Non vuole ma mutiki, Martin. Michael Boris ancora leva la mano. Ah, bene, mi chiamo Boris, te no, bene. Yes, do. Fakte mia tria demando rilatas alla budgetero pri congressoi. Do, fakte mi vidas che in 2024 ogni budgetas signife mal pli altan en speson, do ciu oni consideras che malgrau costo e delando kiu supposinde estas mal pli altai, oni tamen ne havos positivan resulton, kai do kiel oni supposas che iros la aferoi? Mi ne criticas tiun antovidon, mi simple volas sì, cioè pro tio che oni investos pli en partopreno de ne pagi povai homoi, au kia estas tiu malcresco, kai kia estas nuntempe la budgeto de la congresso 2024. Bene, vi simple diru unue che poste mi transdonos al Fernando se vi volas respondi tion, sed l'afero de Afriko estas che yes, vi tute pravas, ni devos multe labori por financi la ceeston de Afrikanoj, char tio estas granda costo, ca ni nun laboras por trovi tiuin Afrikanoin kiuj jam montris sin laborantai por Esperanto, cae ni desiras havi la maximuman ceeston, sed distanzoi esos longai, transportado esas multcosta, do pro tio ni ne antavidas profiton de tiu congresso. Fernando, ci vi volas Tamen, commenti? pardonu, Yes. dankon, rapida. Nur per la punto mem della budgeto, gi ne relatas al UCO, se gi relatas nur alla inspesoi della tia nomata cotiso procentaggio, cioè Yes, giusto. della cotiso de ciu congresso UEA ricevas parton de gi, 35%, cae giuste temas per tiu i costoi, ne per iu ein aliai costoi della UCO. Tio estas tutte exter tiu budgeto, char tio estas financita de la congresso mem,
kai la ununura afero estas ke mi prognozas aŭ la budgeto prognozas ke la kotizoj kiu venas el Eŭropo kaj aliaj landoj ne estas tiel altaj kiel dum aliaj jaroj. Do tio estas la ununura afero kiu oni povas konstati el tiu budgetero. Kaj Fernando eventuale povas aldoni. Se effettive mi potesse ti un clarigi, Martin, che ti un budgetero estes la 35% e che l'aula congressa regularo venas de la cotizo de la congresso al UEA. Do ti estes, sen depende de costoi, sen depende ciù la congresso estes profita au ne, 35% de la cotizo venas alla generala casa de UEA. Cai compreneble di estes mal pli granda, ciar ni ne povas garantii che molte da Roma e Venus al Aruscio, do ni preferis budgeti per tiu sicurezza, do ni comprenebile budgeti per Torino con pli alta parto prenantaro, sed nun in Aruscio ne devas realismi labori sub mil, exemple, kiel estes por Latio, kiel estes por Bonaero, catiel plu. Do ni laboras la tiu prognoso, comprenebile ni volas venigi molte da Roma, kai en la praktiko tio estas la kotizo de homo kiuj reale kotizas do ne estas subvencio kaj tiel plu kompreneble se ni prenas monon el fondaĵoj por subteni la kotizo en tio povas influi la rezulton de la kotiz procentaĵo sed principe ni kotizas nur de tio kiu reale kotizas do homo kiu reale pagas pro tio la ankaŭ tio influas la valoro. Questo sta guardando più speciale cotiso per africano e che ti ho certe influas. Buone, Michael Boris. Ne, ci fai a minuro forgesis malalti le mallevi la mano. Ah, bene, è nostro. Ci ho alien demando in pri la budgetto ani havas, dan compro la clarico tra Martin kai Fernando, che ni teno tion clara. Do ciù ni estas pretai voĉdoni por aprobo de la budgeto, decido aprobi la budgeton, unue ni devas rigardi la forumon, ni havas nun 32 partoprenantojn, ĉu Alex ni havas nun forumon de la membroj? Jes, ankaŭ ni havas ĝin, ĉar kelkaj homoj alvenis intertempe, kaj nun ni havas 20 ĉeestantajn komitatanojn, kaj la kvorumo estis 20. In ordo, do ni povas fari la decidon, ĉu ne? Ni povas peti aprobon, kaj jam estas proponinto de aprobo, ĉu ne? Se ne, ni petos ke unu el la membroj proponu aprobon de la budgeto. Mi proponas aprobon. Dankon, Mark Kufes, proponas aprobon, ĉu estas subtenanto de aprobo de la budgeto por 2024. Mi subtenas. Bone. Do, Ahmad subtenas. Bone, dankon. Kaj do, ĉu ni povas iri al la voĉdonado? Alex, kiun aranĝon ni havas ĉifoje? I povas fari per Zoom, kaj ĝi estas preta, ĉu nun komenci tion? Yes. Ahmad, kutime la teknikisto demetas la gaston, ĉu ne, al atendo ĉambro, bueno. Nur por ke komitatanoj povu voĉdoni. Bone, ke tiu faktas la kontrolon. Jen. Yeah. Do la gasto iros al atendo ĉambro. Li ne estos forigite de la kunsido, sed nur restos en atendo ĉambro ĝis la voĉdono okazas per la Zoom rimedoj. Mi estas farante tion. Pardono, kiel voĉdoni? Mi ĵus realiĝis. Amri, ni baldaŭ voĉdonos por aŭ kontraŭ la buĝeto propono. Jes, sed kiel voĉdoni? Ahmad lanĉos la voĉdonilon. Ah, bone, bone.
Mi attendas. Kai nun mi credas ke tio in gasto in mi en kondukis en kai ankaŭ Martin vi povas forigu Martin ankaŭ. Martin. Bone. Ĉu en orde nun montri la voĉdonilon? Yes. Like it. Yes. Dudek ses devas voĉdoni. Dudek ses. Mankas du voĉoj. Estas efektive povas esti, Alex, ke mi kaj Ahmad ne sukcesos voĉdoni, ĉar ni estas kungastigantoj de la konsilio. Yeah, ankaŭ mi, jes, ankaŭ mi, ne rajtas, jes. Do ni povas aldoni niaj tri voĉdonoj al la jes, ne mi kredas. Mankas du voĉoj. Mi ankaŭ voĉdonas por jes. Temas pri malferma voĉdono, do ni povas paroli pri nia voĉdono. Do ĉu fini la voĉdonadon? Yes. Kaj montri la rezultojn, ĉu? Bone, do ni vidas la rezultojn 88% yes. 4% ne, kai 8% sin deteno. Do la budgeto estas aprobita lau tiu voĉdono, dankon. La gasto povas reveni. Dankon al ĉiuj. Bene, li finis tiun tagorderon 2.02 kaj ni transiras al tagordero 2.03, augusta raporto de la komisiono pri financo, kiu estis en la komitata teko, kaj ni povas havi diskuton pri tio. Pardonon, mi ŝatus tamen ke oni anoncu la rezultojn de la voĉdono. Ĉar tiuj procentoj ne estas efektive la veraj voĉoj, ĉar estas kelkaj kromaj voĉoj kiuj ne povis esti enkalkulitaj pro teknikaj kialoj. Do kio estas konkrete la kvanto da homoj kiuj voĉdonis kontraŭ kaj sindetene? Nun vi povas vidi tion kion mi kundividas pri la rezultoj. Ti diras ankaŭ la nombro, in fakte. Che 22 personoi zoome voĉdonis jes, unu ne kaj du sindetenoj kaj tri, mi kredas, se mi ne eraras, voĉdonis jes ekster la zoom voĉdonilo per manoj. Do entute 25 jesoj, unu neo, du sindetenoj. Bone, do 25 jesoj, unu neo, unu sindeteno. Dankon, Ahmad. Du, pardonon, du sindetenoj. Du sindetenoj. Dankon. En ordo. Ĉu ni estas pretaj transiri al la diskuto pri la raporto de la komisiono pri financo, la augusta raporto? Ĉu Miĥa Boris, vi volis paroli pri tio? Fakte ne, mi mallevis la manon, mi levis ĝin pli frue por atentigi pri la ciferoj por la buĝeto. Simpla demando. Kiu estis la decido pri akso
ĉu estis decido? Do, ni povas progresi al tiu punto, augusta raporto de la Komisiono pri financo, kaj ni povas trakti tion. Ĉu mi rajtas, Duncan? Do, mi kredas ke jes, ĉu? Mi komencu tion. Mi vedas ke Duncan estas provizore ekster la kamerao, for de la kamerao. Do mi parolu pri tio. Bonvolu, bonvolu, pardonu. Sen problemo, Duncan. Do Renato, en augusto la Commissione pri financo faris raporton alla comitato kaj en tiu raporto ili tuŝis kvar ĉefajn temojn. Unu el tiuj temoj estas akso, la alia temo estas subvencipetoj, la alia temo estas administrado de UCO kaj la alia temo estas se mi bone memoras, mi esperas ke mi miksas nun, sed tiu temo estas en ia konstanta tagordo de la Commissione per financo, esses investo politico de UEA. Do mi povas raporti non per tiu kvar temoj tre rapide, ĉar ni ankoraŭ estas en laboro pri tio. Laŭ la propono de la Commissione per financo, ni havus ĝis la fino de la jaro por tion fari, do ni daŭre progresas pri tiuj aferoj. Do rapide pri subvencipetoj, kiel mi menciis, ni havas kelkajn projektojn kun Cosmo, kelkaj projekto, unu projekto kun HEI, kaj krom tio ni havas la tiel dirite administran subvencion. Tyron korektis nin, ĝi ne estas la formala nomo, sed estas la nomo kiun ni uzas rutine. Do pri tiuj subvencipetoj ni estas en fermo de kelkaj projektoj, do ni devos en tiu ĉi jaro fermi kelkajn malgrandaj projektojn. Do ni devos raporti pri tio dum la cadre della estrada rapporto della IARU, ili ne estas proiectui kiwi grande profitigas la general un caso de UEA, sed compreneble ricigas kai nian laboron, kai nian partnerezzon, char ni effective crescigas la partnerezzon inter UEA kai aliei gruppoi, kai compreneble nian lernadon pri subvencipeto che tiel pludo, mi gioias che ni progressas pri tio, kai same okazas pri la administra subvencio, ĉu ne? Kiel ni klarigis antaŭe, ni prezentas agad programo de la asocio por pravigi tiun strukturan subvencion, kai ni devas periode raporti. La unua raportado okazis en augusto por tiu ĉi jaro, kai la venonta raportado okazos nun en januaro, februaro. Do Cosmo subtenas nin en tiu agado. Ni havas kontrakton kun Cosmo por tio, ĉu ne? Do ni ankaŭ kompensas ilian laboron pere de tiu kontrakto, kaj ni esperas ke ni sukcesas en nia raportado por pravigi ke ni jes meritas la promesitan subvencion. Mia parte dankas al Sara Espanor, ĉar ŝi mirinde kunlaboras kun UEA pri tiuj aspektoj de la administra subvencio. Pri investo politico, ni collaboras ĉefe kun Gary Evans de la Commissione pri financo. Li estas membro de la Commissione pri financo, spertulo pri la temo. Do li nuntempe starigis diversajn demandojn al UEA, al Martin, kaj ni klopodas respondi ilin nun dum decembro por havi almenaŭ malneton de investo politikon por UEA. Do tiel progresas la afero nun pri tiu temo. Ne tiom rapide kiel mi ŝatus, sed mi kompatas ĉiujn en tiu laboro, ĉar estas aliaj laboroj kiuj forprenis nin de tiu specifa laboro pri la kreado de la investo politiko. Do tamen mi esperas kun Martin kaj Gary bone evoluigi pri tio por prezenti malneton en januaro. Pri UCO, do tiu sistemo, ĉu ne, ni povas poste aparte paroli pri kotizoj por afrikanoj. Do ĝi estas daŭre defia universala kongreso, sed ne kompreneble frontas tiujn defiojn. Finance ni konscias, ke nur per kotizoj ne eblos havi sekuran UCO-n. Finance kaj eĉ evente ĝenerale, do ni bezonas alvoki al donacoj. Nuntempe ni komencis fari tion unuope kun kelkaj individuoj, kiuj anoncis sin por donaci. Do temas pri individuoj, kiuj promesis donacon, aŭ iam eĉ donacis al
qualche fondaggio di UEA per la UCO, dove mi danca saltivi malavare collego e semideanui, che hai posto nel progresso sal generale al voto. Ni fa ni decidis fare tio, c'era la promesso e est estrema lavare, dove ni preferis tracti con tivi individui por acquiri la donatio, in cae poste ni fares malfermo nal vocon, che devos same aperi ci monate. Do tio estes pri uco, ni povas detaligi pri costoi, generale la costoi ne estes tiel malaltai, do ni ne povas pensi che, ah, c'era ni iris all'Africo, la costoi estes tre malaltai, ili ne estes. Do ili foje povas eĉ esti surprize pli altaj ol ni atendus por landoj en Eŭropo kaj Kanado, ekzemple. Do ni devas multe negoci kun instancoj ankoraŭ tre bone fare la kontrakton kaj tiel plu. Temas pri tre defia laboro, sed samtempe ni tre esperas pri la kongreso en Aruŝo. Do la teamo estas tre entuziasma pri tio, malgraŭ la defioj. Ni konstante ni nun laboras pri la dua bulteno, ĉu ne? Do ni baldaŭ anoncos pri ekskurseblo kaj tiel plu, kaj mem ni kunsidas kun kongresa fako pri tio, kaj vere nur labori pri tio jam estas tre entuziasmiga, ĉar estas nekredeble belaj okazoj viziti Tanzanio. Do ni esperas baldaŭ anonci pri tio, tamen kun realismaj komprenoj, ke la UKO estos finance defia. Kaj pri AXO, ni faris kelkajn kunsidojn kun Tejo, kun programistoj, ni provis esplori la nunan sistemon, kaj la administra parto, kaj la interfaco de uzanto kaj tiel plu. Ni progresas pri tio, kaj ĝis nun la tre verŝajna eblo estas, ke ni ne rezignas pri tio, kion Tejo faris. Do ni ankoraŭ ne havas finan konkludon, Renato, bone. Ni havos kunsidon ancora kun programistoj ĝis la fino de la monato, kaj ili liveros ĝis la fino de la monato laŭ interkonsente raporton pri tio. Surbaze de tiu raporto ni faros finan decidon, sed ĉio indikas, ke ni devos almenaŭ utiligi tion, kion oni jam faris pri AXO, kaj UEA devos kompreni. Mi plene akceptas la rimarkon de Tyron pri dungo de programisto, sed la ideo estas, ke UEA havu partatempe aŭ en iu alia skemo kontrakton kun programisto por evoluigi la laboron, kiu ni komencis pro AXO. Bone, ni ne scias, ĉu ni tenas tiun nomon aŭ ĉu ni renovigas eĉ la nomon, sed en esence ni utiligos la laboron kaj ni daŭrigos ĝin per dungo de aŭ kontrakto kun programisto. Do tio estas resumo de tion, kion ni traktis surbaze de la rekomendo de la komisiono pri financo. Mi povas doni pri Aruŝo, ke la konferenca centro, kiu ni havas, estas tute profesia centro, kaj nun ni fakte konkludis, ke plej ofte ni kongresos en universitato, ĉu ne, ĉar la congressai centroi estas vere tro costai por nia budgeto, sed ci foie ni esti tre bon chansai che parte pro tio che nia congresso estas internazia kaj nia dato in ne coincidis kun aliai organizajoi, ni ricevis suffice grandan rabaton por la uso de la conferenceio. Do tio estas en si mem suffice alta el speso, sed ni fakte sparis tio che ni povu usi la congresseion, ca tio estas multe pli tauga loco por ni ol iu alia. Tu aliai momentoin oni havas au demandoin pri iu aspecto de tio kiom raportis Fernando? Bon volumo, bo. Michal Boris? Do, mi havas du temoin. Eble mi comenzu de la unua, kio estas pri la congresso. Do, mi ŝatus demandi kio estas, kia estas fakte la kunlaboro kun la financa komisiono rilate la congresso. Kai ĉu estos kai kiam
estos sendita la budgeto de la congreso porque la commissione povu helpi pri tio. Ni effettive la commissione di finanzo povas helpi pri diversi aspetti della afero. Normale la commissione di finanzo ne analizas la congressan budgeto. Bone, tio estas traktata inter loco co, centro oficejo kaj estraro. Tamen vere budgeto de la congresso estas simpla dokumento la oni ĵusaj scio pri tio, ĉar antaŭe la estraro mem ne havis aliron al tiu dokumento, kvankam ĝi estis prognozita en la kongresa regularo. Sed nuntempe ni ankoraŭ ne sukcesis Boris faris lastegan version pro kelke defio kiel mi diris pri kontraktoj kun kelke instancoj. Do ni havas sekuran konfirmon ekzemple pri kongresejo, sed ni havas finan kontrakton ankoraŭ. Do tio pendas kaj ne pro ni, estas pro kelke instancoj en Tanzanio, kaj same pri hoteloj ekzemple kiuj estas en la budgeto. Ni ne povis ankoraŭ firme prognozi ion, ĉar la kongreso, la hotelo ne donas al ni finajn respondojn pri nombro de ĉambroj, nombro de litoj kaj tiel plu. Do estas alia ritmo, labor ritmo, kaj ni daŭre atendas tion. Do ne eblas nun prezenti la buĝeton, ekzemple la komisiono pri financo kaj aŭ havi finan version de la buĝeto. Sed se ni volas ion diri pri tio, kutime tivi servoi della esperto della antaua e congressoi, ili ne estas ege profitiga al UEA. Effettive, exemple, non tempe ni havas booking.com, ni havas aliaen hotelain servoin, kiwin esperantisto e povas mem usi. A Portorino montrigas che multai preferis aparte mem mendisi in chambren, caetel plu. Ni tamen decidis teni la hotelan servon ene de la UCO, pro tio che ne povas proponi ilin gin exclusive en Esperanto, ĉar tiuj aliaj servoj ne estas en Esperanto, ĉu ne? Do ne povas devigi al homoj uzi alian lingvon, ekzemple. Do ne preferas teni tion, sed ili ne estas ege profitigaj. Do la problemo pri la UCO certe ne estas en tio, ke ni ankoraŭ ne povas prezenti la buĝeton. La interesa afero estas che ni provas usi hoteloin, nur hoteloin, qui proponas al ni presoin, qui estas malpli ol oni povas trovi in Booking o in aliai locoi in la reto. Tion klopodis la congressa fako pri Torino, kaj fakte estis ŝanĝoj de hoteloj pri tio, ĉar la membroj ne devus pagi multe pli oli povas trovi mem, sed Fernando pravas, ke ni ofertas la servon en Esperanto, tio estas utila servo, se ni ĉiam konscias tiun alian problemon, ke la hoteloj povas fakte doni aliajn prezojn kaj eĉ postkontrakte, ĉu ne? Ja, tio estas grava afero pri la relativaj prezoj, ĉar ni jam spertis en antaŭaj kongresoj ke fakte la rezervante pere de Booking, mi ne scias kiu, oni povis havi pli bonajn prezojn ol tiuj, kiujn proponis UEA. Do mi esperas, ke ĉi-foje ne estos tiel. Nicolo Podes, Brian. Giusto per te, esses qualche problema. Esses hotel che proponi al NIT, preso in etch, decoble più alto o Booking. Sì. Cai Questo è ni. protica. Pro tio, cioè, Fernando, che oni proponas uno preson por africanoi che uno preson por exter africanoi, che do esas tiu demando, se mi vidis preson che oni proponis, che ili estis pli alta, e oni povas ricevi in la reto. Do ni vere laboras pri tio, au eble. Mark, ciù vi havas demandon au commenton? Yes, Matteo. Mark, perdono, vi mutigis vin. Nun che ni parolas pri la congresso, kiam ni ricevos la duan informilon, Yes, ca do. ni vol aceti la aviadilon, la flugbileton. Yes, do Mark. Ani kiel ni diris, ni ambicis presenti la duan bultenon dum la virtuala congresso.
do ni havis tiun ambicion do prezenti ĝin fine de novembro. Bedaŭrinde ne eblis pro la kelkaj malfacilaj interfacoj kun grupoj en Tanzanio, do ne ĉiam la informo estas klara kaj tiel plu, do ni ne povis prezenti la informojn. Kiu ni decidis? Ni nuntempe laboras, ni kalkulas je la helpo de AGV, ekzemple, kiu estas kunlaboranto de UEA en Afriko, tre lerta komunikisto, ni diru tiel, kaj li iam havas grandan parton de la dua bulteno preta, sed kompreneble ni volas havi finajn detalojn pri ekskursoj kaj hotelo, ĉu ne? Ni kunsidis kun la kongresa fako kaj tre verŝajne ni alvenos al nova schemo de presentado de informoj. Do anstataŭ atendi ke ni ĉion havas por dua bulteno, ni ankaŭ konsideras simple informi ĉion kiu jam pretas, ĝuste por ebligi al homoj sin prepari. Do plej nia granda prioritato pro tio estas antaŭ kongresa kaj post kongresa ekskurso, ĉar ili difinas la datojn kiam homoj devas vojaĝi, ĉu ne? Do ni tre esperas ĝis januaro havi tiun informon, do esperinde vi povos aĉeti vian biletojn almenaŭ en januaro. Bone, ĉar la prezo ĉiam pli kaj pli altigas. En Torino ni parolis pri oktobro, posto ni parolis pri decembro. Yes. Sed ni hodiaŭ estis parolis sur base de Amerhof festo ĉi kaj estis grandaj demandoj. Yes, ni parolis sur base de promesoj, ne estis sur base de niaj elpensoj, sed oni promesis liveri al ni tiujn informojn en tiuj datoj, do pro tio ni parolis pri tiuj atendoj, sed bedaŭrinde ni ne sukcesis. Do nun tempe ni parolas pri mem ambicitaj datoj, do ni postkuras tiun informon por provizi ilin al la publiko. Ja, dankon Fernando. Dankon Fernando, ke vi konscias pri tio, ke ĉefe gravas la datoj de la antaŭ kaj postkongresoj, ke ni rezervos tre grava biletojn. Ĉu Mark, vi havas ion alian aŭ se ne Amri povas? Mi havas komenton. Unu sekundo. Vi kan surfi en la Zoom. Jes, mi volis fari mallongan ĝeneralan komenton koncerne tion kion oni demandis antaŭe kaj Fernando tre bone respondis. Do la ĝenerala komento estas ke ni devas kompreni ke Afrika Kongreso estos draste alia en multaj aspektoj ol ĉiu alia kongreso, kaj siatempe kiam la estraro devis decidi pri ĝi kaj eĉ antaŭe kiam la estraro devas proponi serioze al la kongresa fako konsideri ĝin, ni diris ke ni devas konscie preni la riskon de eĉ anticipe de deficito. Ĉar tio estas uno el la idealoj de UEA kongresi en la tuta mondo kaj aparte en Afriko. Ni parolas pri ĝi dum jardekoj, verŝajne eĉ de la tempo de Hans Bakker antaŭ kvardek jaroj, kaj nun venis okazo realigi ĝin, kaj ĝi venis do antaŭ unu jaro iom tia, ĝi venis al fazo kiu ne plu eblis alti sen malesperigi multajn en Afriko kaj en Tanzanio aparte, kaj ni taksis ke tio estas reala, kaj la kongresa fako taksis ke ĝi estas realigebla, sed ne sen risko, kaj ni konscie prenas tiun riskon. Tiu risko estos pli malgranda, ju pli malgranda, des pli multaj europanoj kaj eksterafrikanoj aliĝos al la kongreso aŭ helpos ĝin per donacoj, kaj tio nekutimeco ankaŭ inkluzivas la hotelprezojn. Do tio estas jam konata problemo, ke la merkato estas nun tre facila, oni povas mem mendi, foje eĉ trovi pli bonajn, pli oportunajn ofertojn de ĉambroj kiu aŭ UEA tute ne havas, ĉar ĝi ne kontraktis kun tia hotelo, aŭ
ĉar io ŝanĝiĝis, sed tamen estas multaj kiu subtene al UEA mendas pere de UEA, kvankam foje la prezo estas iomete pli, sed aliflanke ili ankaŭ havas la iom pli da sicurezza. Se io casas, non mi posso dire bene anche a Booking.com, poi donna salvi sicurezza, se ti è la situazione. Mi vere pledas che ne estu pli pazienza, perché io un pli grande anima con UEA e con la UCO in Tanzania o in tutti i universali congressi. Buone, grazie. Io mi non si sentavo e mi post nur un du minuto devo lasi vin por alia rispondezzo. Cai do mi petas, Amri, ciu vi estas preta transpreni la guidadon della consido con la helpo de Alex se necesse, se vi ne povas la tuton fari? Yes, yes. Mi, kiel mi diris antaŭe, mi pretas tion fari. Mi nur petas la helpon de Alex por 5 minutojn. Nun, ciao, mi nun venas io i clienti con chi mi devas paroli, sed tre ma longe, cai post 5 minuti, do giuste e precise, e la oro mi estos, mi re estos en la seggio. Mi resto schis via reveno. Mi povas fare Bene, io. bene, d'accordo. Do, in ordo, ciò estas io alia più venas dell'augusta rapporto della Commissione pri Finanzo, tiu discuto. Se ne, ni povas transiri al 2.04 eventuale aliai decidoi rilate alla finanza situazio. Michael Boris? Yes, mi levis la mano nanto la transiro al sekva punto. Do yes, mi havas commenton pri alia temo. Do se oni agnoskas che necessos pli da programista laboro por la più evoluigo kaj la bontenado della sistemo, kiu verŝajne ŝajne supozinde esto saxo. Kai char ni agnoskis pli frue almeno kelkaj el ni che la sumo en la koncerna budgetero estos malsufficia, ĉu tio signifas che parto de la budgeto en la salairoj de UEA estos por dungi homon kiu laboros kiel programisto partatempe, au pri homo quiu laboros eble ne tiom parta tempe, ser quiu parta tempe zorgos pri kiel zorgos pri la sistemo, kai parta tempe faros alien afero in por UEA, quiu ne rilatas al programado, do quio non i faros? No, effettive tio estas esplorenda, ciò ne, char estas programistoi quivi ne pretas havi partempan contracton, do ni devas esplori tion, kai bonvolu Tyron, se vi volas al paroli tiun temon. Yes, mi volis simple concreti demandi, ciu vi sties exacte kiam vi faros tion fina decidon? Cioè, ni audis fine del jaro, antau estes fine d'octobro, ciu estes specifa, exemple, escu kiam vi faros la fina decidon, kai post informos unu vice teos ed ancau la comitatum? Tyron, ni effettive ciam esse sa 39 de dezembro, cioè ne do tio esse la propono della Commissione per Finanzo. Ni compreneble desiris fare tion anticipe, se nia serita dato ciam esse vere fino della iaro. Do la programmisto che in un tempo elaboras pre rapporto, havas tion datum, cae ni faros decidum sur base de tiu rapporto, povas esti che ni elastraro. Ancora considas, post tiu ci consido, kai ni provos alveni al kelkaj linioj por rapide decidi. No, do ni ricevis de vi, de teio, gravan mesaĝon, do ni traktas tion por alveni al kelkaj tre rapide decidoj pri la afero. Por konfirmi antaŭ la fino de la nuna kalendara jaro. Ne, fakte ni havas ĝis la tridek nu por
por ricevi la raporto della programmista, cioè, né? Do ele faros raporto e cai recomendam. Do se ne decidas post tio, esses 3 comentos de januário. Do tio, esses realismo prognoso. Bom, né? Ne, cioè, mi ha ancora detto che non è grave se esatto che io sia alla fine del CEDO, se si dice valda posto mi sia stato se tratti esempio la conclude del non contratto inclusive fine pago. Ah, sempre per via, tanto. Che Martin ci può rispondere al Michael Boris? Nun, che direte, ne havas nun tempe iun reservon relata alla salairoi, anco dependas, comprenneble, che evoluas aliae proiectoi, sed do dauro mi ne povas diri cio vera ocasos relata alla exogenetia, che dire, mancas tio lasta rapporto, sed estas amasso da aliae problemoi cio existas, exemple, che la nuna axo ancora ne estas tutte preta relata a diverse afferoi, do ancora tio non ni devus ancora arrangi, non ni devus compreneble vidi kiel funkcias la kunlaboro de AXO kun la nuna financa sistemo, ĉu entute rezigni ekzemple pri membrokontoj por la homoj, kiuj aliĝas nova al OEA, kaj lasi ilin nur por la homoj, kiuj nuntempe havas OEA-konton, ĉar la malnova sistemo bedaŭrinde ne eltenus 6-literajn OEA-kodojn. Sed estas vera multaj aliaj problemoj solvendaj, kaj ni vidas kiel tio funkcias, ĉu ne? Ĉar do unu de la ĉefaj problemoj de AXO estas bedaŭrinde, ke laŭ mia opinio almenaŭ estas tia, ke ni ne 100% scias, ĉu kiel facile estos por iu alia programisto tion transpreni, kaj la alia apero estas ja kion poste costus la daura montenado, cioè giusto nun estas in la budgeto relative mal alta sumo, se tio estas so base de tio che on ni antaure recevas che l'informo, che supposeble la administra sistemo estas montenebla per quarono de normala labor tempo de programmisto, ca tio non ni povus dividi con teio tiun koston. Kaj tie laŭ tio simple nun estas tiu mono en tiu buĝetero preteja pri prizorgado. Sed kio okazas, mi bedaŭrinde ne povas prognozi. Bone, do nun mi devas forlasi vin. Ĉu Amriĉe estas? Se ne, Fernando, ĉu vi povus gvidi ĝis Yes. venos Amri kaj E tu sukcesis adapti ĉi tie la devoj. Koran dankon en ordo. Do, koran dankon al ĉiuj pro la kompreno, diversaj cirkonstancoj, kaj do mi restigos la programon ĉi tie por havi ankaŭ alian registraĵon. Sed denove, koran dankon pro via subteno de nia laboro. Ĝis la. Koran dankon, ĝis. E buone feste. Do care Boris, ĉu vi estas contenta pri la respondo? Almeno duan contenta. Nu, mi dirus ke contenta eble ne estas la plej taŭga vorto, sed mi komprenas kaj agnoskas la situacion. Dankon, care. Do, mi credas che per tio ni finas tion tagorderon du, de nia tagordero, ca ni povas iri al ceterajo, ico, ne? Se neniu contrauas, do ni povas malfermi tion trian parton de la tagordero, ca temas pri protocolo de la Comitat Consiliu in Torino, informo, do Alex, ci ho lasciato rapporti per tio, che io esas la stato, Yes, protocolo de la Comitat Consiliu in Torino. La protocolo estas preskaŭ preta. Mm.
Vi estos preta antaŭ la jarfino. Sed mi ne diras kiun jaron, mi ne diras kiu jaro. Vi estos preta antaŭ la fino de la jarcento. Do effettive Alex, chi pensa per presento, che cioè si propone esempio e ci aldoni tiu ci protocollo non è de tiu ci possiedo cune perché ne havu un solo documento per la jaro. Estas eblezzo. Eblas, sed la omi eblas ancora havi ilin aparte. Che io penso giusto, è stato un libro di... No, la OMI simple sì, necessita sì. Controllo lego, controllo legato, fare da l'IA persona, la OMI già sta presco fin preta, ti autorina il protocollo. Yes, mi ancora preferas fare a parte. Effettive tamen mi pensas che neniu laboro blocchigias pro tio, cioè ne? Ne, cioè, facte, la cefai decidoi dum la comitat consido in Torino, mi memorigu al ciui, estis ciui discuto pri la rapporto della commissiono, della finanza commissiono, che estis decidita in Torino, che estos consido in settembre, che ciu consido casis pri AXO, che ancora estis decido che ogni decidos hodiavo. Ne hodiavo. Okay, poste estas la recomendoi, ancora recomendoi de la comitatai forumoi che hoy estos tre baldo al chutitai a la teco. Bene, ci sono un demato per il linio, il protocollo? Ne. Bene, mi posso non aldoni che in la strada ni agnoschis che tio estis che ne povus pli bone progressi per tio, cioè adoni ne provis compreni a chiu ocasis do en chiu punto la malfrui ocasis che ti plu au kiu estis la malfacilaĵo de la laboroj do ni interŝanĝis kun Alex pri tio la komitata regularo antaŭvidas ke ni povas kompensi protokolantojn kontraŭ honorario do ke ni povas konsideri tion kiel komitato kaj mi emas proponi ke ni kiel komitato diskutu tion ĉu ni ne ekzemple invitas kontraŭ e devas compreneble kai ti oni faro sem en la estraro consideri ti oni invitas a parte kelken homo ki oni povus compensi per iu honorario au iu maniere compensi ke ili havu la taskon protokoli kai liveri la protokolo in giusta tempe kai ti povus liberigi kai komitatano kai estrarano pri tiu tasko ki foje konfliktas kun alia grava tasko. Do ni devas consideri tion. Ĉar ekzemple tiam kiam ni komencas kunsido, estas iom konsterne, ĉu ne ĉiuj volontulas facile por protokoli. Do verŝajne ni devas anticipe havi tiujn homojn, kiuj jam venas por protokoli kaj kun aranĝita interkonsento, ankaŭ kun la devo liveri la protokolojn ĝustatempe. Do tio povas esti saĝe por nia funkciado. Buona idea, buona idea. Ti ho permessita nel regolare o do? Yes, esploro tion, bon volo. Yes, yes, se la comitata regolare, Gui. Do ni faros tion por la venote consido e cai, cai effettive eventuale Tyron povas confirmi, se te io faras iom simile, cioè te, Tyron, per de si è voluntulo, mi pensas, de la voluntula programma. Questo io subteno di exterai homo della comitato per protocolli la comitato consiglio in detail semi buone memorias.
Care, se ni ne havas aldonan komenton pri tio, ni povas progresi al tiu raporto pri la virtuala kongreso de Esperanto. Do mi vere tre ŝatis labori por tiu virtuala kongreso, do laŭ mi ĝi estis sukcesa. Eventuale vi jam legis en la revuo Esperanto, ĉu ne? Che aperis articolo pri ĝi pri la virtuala kongreso. Do ĝi estis en tiu ĉi virtuala kongreso ni eksperimentis kelkajn aferojn. Ekzemple ni volis kalkuli kiom spontane homoj aliĝus al la virtuala kongreso. Do ni ĉiam mezuris kiam ni komunikas publike pri ĝi aŭ se aliĝoj venas, se ni ne comunicas publique, nur por mesuri a quium atenta estas la comunumo pri la virtuala congresso. Do tio ne aperis en la revuo, do mi povas raporti ĉi tie. Mi estas aparte contenta pri la rimarkoj. Ni rimarkis, ke tre gravas la rektan kontakton UEA kun membroj kaj potenciala aliĝinto al la virtuala congresso. Do tiam, kiam ni faris tiun kontakton, ni havis bonan respondon kaj subitan crescon de aliĝoj al la virtuala congresso. Ankaŭ ni preferis ke homoj aktive aliĝu al la virtuala congresso, ol ni ĉiam invitadas por kreskigi nian nombron de aliĝintoj. Do tiu ĉi virtuala congresso havas malpli da aliĝintoj kompare kun la antaŭaj, sed en la antaŭaj ni faris tio, ni tre multe laboris pri varbado de individuoj, che ili venu kaj tiel plu, por kreskigi la reprezentantecon kaj atingeblecon de la virtuala kongreso. Sed samtempe en la antaŭaj eldonoj ni rimarkis, ke ne ĉiuj konektiĝis al la virtuala kongresejo. Do homoj aliĝis, sed ne konektiĝis. Do ni havis malpli da homoj kompare kun nombro de aliĝintoj, kiuj vere venis al la virtuala kongresejo por ĝui la aferon, ĉu ne? Por tiu ĉi virtuala kongreso la proporcio estas pli pozitiva por ni. Do ni havis malpli da aliĝintoj, tamen ni superis 1.000 aliĝintoj, ĉu ne? Do ĝi estas daŭre bona nombro por niaj niveloj. Sed samtempe ni havis grandegan aliĝon al la virtuala kongresejo. Do ankaŭ ni atingis ĉirkaŭ 1.000 homoj, kiuj vere ensalutis, venis, ĝuis la kongreson, la virtualan kongreson. Do la kunlaboro kun la komunumo ĝenerale estas tre bona. Do multaj homoj aliĝis por proponi programerojn kaj tiel plu, kaj estis pli ol 100 programeroj, pli ol 100 budoj de la virtuala movada foiro. Temis pri tre vigla momento kun tre gravaj programeroj. Do ĝenerale mi pensas, ke ĝi estas grava servo de UEA por la komunumo. Estas homoj, kiuj aliĝas al UEA pro la virtuala kongreso, do pro tio ke ĝi estas senpaga por membroj, ĉu ne? Kaj ni havas tiun retrokuplon de homoj, kiuj vere dankas, ĉar sen virtuala kongreso ili ne povus partopreni tiel viglan eventon. Do kelkaj homoj pro aĝo ne povas plu vojaĝi, sed skribis al mi, ke ili ĝuas la etoson de Universala Kongreso, kiun ili antaŭe ĝuis. Do ankaŭ tio estas kortuŝa por ni. Ni vidas, ke la evento estas grava kaj por veteranoj kaj por junaj homoj. Do kaj ni devas teni ĝin en tiu formato. Do ĝi devas okazi ĉiam fine de novembro. Do por la venonta jaro ni devos baldaŭ anonci daton, ni esperas, kaj almenaŭ rezervi datojn, ĉu ne, por la virtuala kongreso. Kaj ĝi devas havi tiun skemon, ke ĝi daŭras ĝis la fino de decembro, por ke homoj povu poste ĝui la prelegojn. Do ĝenerale tre pozitiva agado por UEA. Mi tre dankas al ECI. Ĉi-jare mi ŝatus aparte danki al Sonja, kiu estas unu la laboristino de ECI, ĉar ŝi serioze preni por si la respondecon por garantii la sukceson de la voko, kaj mi ŝatus aparte nomi ŝin en tiu. Amri? Yes, dankon Fernando, vi vere belle presentis, mi
Ancorciato Saldoni in più contesto che Fernando è stato l'iniziatinto del virtuale congresso Antau Plurajaroi, e tio formato evidentigis tiom successa che ni versaine iam alcutimigas che gi parigiu ciu iare, e giuste in tiu senso che gi completigas la universalan congresso ancau por tiui cui ia shatus veturi al congresso sed neniam habis la eblezon, ciu pro visae problemoi, ciu pri economiae problemoi, cai vi versaine rimarcis, pardonon se Fernando se viam diris tion, che in la ciara, versaine anca o pasintiara virtuala congresso, estis re faritae plurae programmeroi, plurae la plei bonae programmeroi della universala congresso, tiui, ec tiui tiui fisiche partoprenas la universalan congresson ne povas ce esti tiui programmeroin, char estas plurai sam tempe. Cai aliai volas excursi, cai tio che ni havas la garantion che plurai e la plei bonai programmeroi estas aveblai en la virtuala congresso quelcae monato in poste, tio donas alla homoi lida e blezzo in giuili, despli che la virtuale congresso e danca la bonega platformo de ECI gi resta savebla dum pli ol unu monato ca oni povas en sia libera tempo tranquille spekti kaj respekti ec programmero en kion oni eventuale maltrafis en la virtuala congresso ne ĉio oni povas registri antaŭe en la virtuala congresso kaj tiel exemplo ocasis con la plena scienza programo che oni ja registris et po iui technicae problemoi e gi ne estis avebla ca ni refaris prescau la tutan scienzan programon de nove dum la virtuala congresso ca is same pri la congressa temo exemplo oni poves reausculti plurain prelegoin de la congressa temo do resume tio estas uno e la tio i nova i rimedo e kion UEA provisas al sia i membro. D'accordo, cari, ci havas iun commenton pri virtuala congresso, dubon, proponon, anche tio bonvenas, au criticon, ecc. Ci mi povas starigi demandon? Yes, mi legis che por limigita tempo la registrajoi estos spekteblaj. Mi nur scivolemas kial ni ne lasas tiujn senlime spekteblaj. Dankon. Efektive ili estas respekteblaj pere de la virtuala kongresejo kaj tio donas iom da ekskluzivecu, ĉu ne? Porque homoj povu eniri kaj eĉ daŭre uzi ekzemple la akademia konferenco ĝi estas spektebla pere de la virtuala kongresejo same do temas ni iomete longigas la platformon sed tio devigas nin pagi servilojn por la virtuala platformo do kion ni faras ni lasas ĝin respektebla iom ekskluzive en iom ekskluzive ĉar oni povas disdoni sian pasvorton, ekzemple, se oni deziras, ĉu ne? Ni konscias, ke estas homoj, kiuj eniris kaj spektis sen esti membroj aŭ aliĝintoj. Do tute bone, tio ankaŭ ne estas kiel fermita merkato. Kaj tamen tuj post la fermo de la virtuala kongresejo ni disponigas la enhavon en YouTube-kanalo de UEA. Do ili fariĝas konstante spekteblaj pro tio, ĉu ne? Kai iam de januaro comenzos aperi en havoin de la virtuala congresso, ne nur de la tria, sed anco de la quara, sed anco de la tria, que iam corone aperis, do oni povos sekvi la YouTube canalon de UEA kai respecti la en havoin de tiu virtuala congresso. Danke, danko. Ciar mi credas che iu pli multe da videoagioi ni metas en YouTube, por kiu ni ne devas pagi, des pli bone por tuta nia movado, ĉu ne, kiam oni serĉas Esperanton, vidas miliardojn da aferoj. Dankon.
Bonege. Do Amri, nur por complementi tion ke vi diris, krom vis problemoj kaj financaj problemoj, mi ankaŭ menciu tiun san problemoj, ĉu ne? Ĉar estas homoj, kiuj ne povis veni pro sano, sed de siaj hejmoj povis ĝui la efekton. Do, kare, ni povas progresi al aliaj diskutoj. Estis kelkaj diskutoj, kiuj okazis en la komitato de UEA. Kaj ni pensas ke tiu ĉi kunsido estas momento por ke ankaŭ ni parolu pri tio, ĉu ne? Do Alex entagordigis ilin kaj unu el la diskutoj, kiu ni metis en la tagordo kiel proponoj, sed estas eventuale nur fadenoj por ke ni diskutu pri ili. Atemas pri la malfermaj alvokoj por dungoj, se ili okazas en UEA, ke ni traktu la temon speciala kotizo por afrikanoj. Essa santa o que ele tratou lá tema de uco cotizo de ne partumbreninto e homo que pagues la uco la lit cotizo se possa ne povis veni do que me faro que então eu mete pri internacia e transpago do mi et povas dele pri mi proponas que ne comente super internacia e transpago e chartio tu chas kelken ela antaue kai anka kubo estis volunturis por helpinin pri tiu temo kaj li prezentis pri tio en la virtuala kongreso. Do se estas iu speciala komento pri internacia transpago, ni povas fari ĝin nun. Do Kubov, se vi volas ion komenti, vi estas tre bonvena. Yes, saluton karaj, dankon pro tiu ĉi tempo. La laboro en la komisiono pri internacia transpago estas malpli rapida ol mi ŝatus, precipe pro mia ekster tio, no, pri mia okupo ekster la komisiono, sed kelkaj ĉefaj aferoj, kiuj ankaŭ fontas de la antaŭa laboro de la laborgrupo, simila laborgrupo en Wikimedia Esperanto. Mi povas diri, ke cifrovalutoj povas efektive helpi al ebligo de tutmondaj pagoj por UEA kaj tejo. La situacio de cifrovalutoj, aŭ merkato de cifrovalutoj, estas ege dinamika kaj rapide ŝanĝiĝanta, kaj tio sugestas bezonon de regula kontrolado de kondiĉoj. Ekzistas multegaj cifrovalutoj, sed aparte uzeblaj kaj interesaj estas nur kelkaj, kaj tio estas malmultaj dekoj. Ekzistas cifrovalutoj, kiuj estas kongruaj kun kutimaj valoroj de esperantistoj. Aferoj kiel neprofitceleco kaj protekto de vivmedio kaj similaj. Bedaŭrinde unu el plej konataj cifrovalutoj povas esti problemaj, eĉ mem mem malhelpaj al si mem. Do ili estas uzeblaj nur kiam ili ne estas uzataj. Estas pluraj cifrovalutoj, kiuj estas konsiderataj. No, pluraj signifas relative malmultaj. Defioj de technika vidpunkto estas relative facile solveblaj. Do aferoj kiel pagmaniero, kiel agordi ekzemple retejon, por ke ĝi akceptu pagojn per cifrovalutoj, tio estas relative facila. Aŭ automata konvertado al euroj, do se UEA ricevas cifrovaluton, ĝi povas aŭtomate konverti ĝin al euroj. Pli malfacilaj estas tamen sociaj kaj socioteknikaj defioj. Ekzemple, ekhavo de iu tiu specifa cifrovaluto en lando kun transpaga problemo. Do, se la lando entute havas transpagan baron, ĝi kutime havas ankaŭ aliajn teknikajn malfacilaĵojn, kiuj malhelpas al iu tiu ricevo de cifrovaluto. Kaj specife leĝaj reguligoj, kiuj nuntempe iĝas pli kaj pli fortaj kaj pli eksplicaj. Kaj tio estas ankaŭ la plej granda obstaklo nuntempe, do eblo provizi bonordan librotenadon, precipe pro nove proponata leĝaro en la Eŭropa Unio. Se vi havas unu demandon, mi estas volonta respondi nun. Dankon por do. Mi dankas tamen pro la laboro, ĉar jam la estas kelkaj afrikanoj ne kiuj estas interesataj de la afero. Ili jam havis sperton pri miriado, ekzemple kiel vi menciis en la virtuala kongreso. Do tio estas unu el la fronteblaj problemoj. Do mi daŭre atendas progrese pri tio, pri internaciaj transpagoj. Sed ni ankaŭ samtempe laboras, mi aldono, pri kultura ŝanĝo, ĉu ne?
Do ankaŭ estas kelkaj landoj kiuj ankoraŭ demandas kiel ili devas pagi ion al UEA. Do ni ankaŭ kun Jeremy Sabiunfa, ĉefe la estrarano de Afriko, ni volas klarigi kaj kompreni kiumaniere ni povas en justa maniero ŝanĝi tiun kulturon, ke homoj komprenu ke jes eblas tion fari. Kai tio anka u ligas nin alla temo speciale kotizo por africanoi ki u estas sentiuta gordero do estis propono en la komitato de UEA ke ni havu speciale kotizo por africanoi a tio temo efektive iam estis traktita antaŭe de la estraro de la kongreso fako de Afrika komisiono kai antaŭe ni decidis ne havi speciale kotizo por africanoi ĉar ni komprenis ke Ebus propone speciale cotizo in sem e o generala publica propone pre speciale cotizo do Ebus e tu ia mesa Santa Videva in la congresso regular o exemplo por la lando ni povas tion propone au la estraro povas analisi quel que caso in catir plu do ni havas liberezon por tion fari sed ni reanalisis la proponon de la comitato kaj ni decidis ke yes ni povas propone generalan specialan cotizon por africanoi. Tion faris, post tion ni discutis con quelcae africanoi, con la estrarano de UEA pri Afriko, ancau con Congresso Faco, cae tiro plu, cae ni alvenis al tio che africanoi qui mem aligias, do qui volas iri al la Congresso aligilo, cae aligi, cae pagi, por ili automate aperas la rabatitan cotizon. Do tiu cotizo nun tempe estas de 45 euroi. Do tiu estas decido sur base de consulto al diversai africanoi kiuj laboras kaj kiuj informis ke se ili desirus mem pagi, ili akceptus tian koston. Do tiu estas eĉ averaĝo, kompreneble estas kelkaj kiuj informis pri pli malalta kosto, sed estas aliaj kiuj informis pri pli alta kosto. Kaj ni alvenis al tiu 45 euroj por speciala kotizo. Do nuntempe ĉiu homo kiu estas registrita en la datumbazo de UEA por Afriko kaj temas pri 1.800 homoj, ili ĝuas aŭtomate la specialan kotizon se ili mem aliĝas. Do ĉiu homo kiu iam membris en UEA aŭ de kiu UEA havas tiun informo che ili loĝas en Afriko ili jam ĝuas aŭtomate tiun kotizon do mi dankas al ECI pro la laboro por la faciligo de tio ke ni ne bezonas permane trakti tiun aferon kaj samtempe se ili ne estas konataj de UEA ili tamen devas membriĝi en UEA por ĝui la specialan kotizon tio signifas ke la kotizo altiĝas je 2 euroj ekzemple do anstataŭ pagi 45 ili pagus 47. Do ni pensas che tio estas iuste, cio ne iam inclusive la cotizon, cae proponi ilin al membro de UEA, cae se temas pri homo qui mem pagas, ili compreneble povus pagi du aldonai, 2 euro. Do tie ni restis, cae mi esperas che tio contentigas la comitaton. Se io volas comenti pri tiu temo, speciale cotizo por africano, se estas dubo, bon volo. Michael Boris. Do unue mi gioias che tiu propono estis auscultita kaj mi esperas che gi efektive favoros la partoprenon de niaj afrikaj samideanoj. Mia demando estas specife pri io kion vi ĵus diris che tiu kotizo estas nur por homoj konataj de UEA, kai ke la liai devos pagi alic cotizon al UEA, ĉu tio signifas ke iu exa membro de UEA en Afriko ne devos remembriĝi kiel membro de UEA? La pardon, yes, mi povas pli bone diri. Do la cotizo la speciala cotizo estas nur por membroj de UEA. Do vi pravas pri tio. Do ex membroi che iam estas conatae de UEA devas pagi tiu du aldonain euroi, kai se ili volas mem pagi, cio ne? Kai tamen por ili la cotizo iam, la favora cotizo iam aperas automate.
char oea conas ilin, ĉu ne? Kaj ankaŭ por tiuj kiujn oni ne konas, ili devas samtempe aliĝi al oea. Kaj tio eblas pere de la kongresa ligilo. Do per ununura ligilo eblas fari tio. Ĉu vi pli bone diris nun, Boris? Yes, multe pli klaras, dankon. Dankegon. Cari, se ne estas io alia commento per tio, ni povas anco paroli pri uco potiso de ne partoprenintoi, do estes kelka e polemico, cio ne, cai tio estas effettive, ne estes normala fero, do ciam ciam oni pagas por uco, cai poste ne venas, cio ni redono au ne, ni ancora ne alvenis al nova funcci modelo en UEA per tio, do ni daure discutas pri la fero, effettive la problema ne estas generala kai grandega do kun granda amaso da homo e kiu plendas do estas vere pri specifa caso ni povas diri ke de evento de mil membroi do mil aliginto e ni ne ricevas pri ol dek el tiu caso ekzemple do ne estas grandega problema ke ni devas iam urge tracti tion, cae aldone ni ciam analisas la persona in caso. Bone, ni nun tempe tractas cum atingito de tiu regulo, cio ne? La regulo por tivi qui ne memoras, estas tio che homoi pagas la aliticotison, cae tiu aliticotison ne estas redonebla. Do, estes diversai propono exemple a tio tamen se mi ne venas tio mi povas transdoni mian aliĝkotizon al alie homo ke tiel plu do ĝis nun ni ne alvenis al decido do valoras validas ĝis nun la nuna regulo ke la kotizo ne estas repagebla kaj ne estas transdonebla bone estas kialoj por tio ekzemple nun tempe porque ni povu doni oficialan leteron de la kongreso por pruvi che tiu homo aligis cae ni recomendas donon de viso al tiu homo rilate la dato in de la congresso, por havi tiun leteron, homo devas aligi. Cae tiu anco tucias la securetson de UEA, cune? Do ni nun tempe ne changes la reguloin, ni preferas persone tracti la problemoin, se ili estas, cae mi povas diri che por granda parto de la problemoi estas contentigai solvoi. Estas parte redono, estas io alia compenso, cae estas foie plena redono de servoi, de banchedo, de hotelo, che tiel plu. Do generale, mi ne vides che tiu estas grande problema che ni devo havi tre complexe regulon per tiu. Cae se Martin volas aldoni ion, anto vi bonvenas ion aldoni, Martin, char cefe vi ricevas la uluein. Peto in pertio. Yes, et de mia flanco ne nio aldonenda momenta. Do base vi cion dires pri la temo. Danko. Michael Boris, au alie collego, se mi volas ion aldoni. Yes, do effettive mi comprenas che ni putime tractas afero in cas daula un opai casoi. Oneste persone mi preferas che amestas, ni diru, travidebla in cae clara in cadro in, cae che oni povu decidi sur base giuste de tiai cadroi, ol vidi poste cio estus la interconsento. Cion mi diras esas che mine estas proponanta redonon, repagon de la cotiso, case la ne parto prima de homo, sed lau mi povus esti che pli da homoi ne hesitus provi, sciante che se tio ne successas, la cotiso povus, perdonon, povus resti por posta congresso. Do tiu maniere monotamen restus ce UEA, oni ne riscus
repagi la monon al homo kiu eble tamen profitus en vit letero kaj tiel plu, sed tiel almeno oni estus tranquilla in i diru che kiel ajn la mono che oni pagas ne estus perdita kaj pli facile povus preniti un decidon tamen antaŭ pagi la kotizon aliĝi kaj poste vidi kio okazos. Yes. Do, mi ŝatus diri, Boris, ke ni ne ignoras la peton analizi tion, ni daŭre analizas ĝin. Mi nur ŝatus aldoni, ke tamen tiu traktado de kotizoj povas fariĝi kvazaŭ senfina laboro, kaj tio kreskigas nian administran laboron kaj kostojn pro tio, kaj ankaŭ la efikecon de la socio. Ekzemple, ĝis nun ni ne sukcesas plene fermi kelkajn contoin della UCO, proprio che ne decidis esti pli flexibile, et pro la pandemia, relate cotisoi. Do Martin certe conscias pri tio che ne frontas problema in che ne tractas calcun cotisoi, che tiel plu. Se ni alvenas al intelligente sistemo, ca ni povas ambizia al tio, ni eventuale povas tracti lau la essenzo de tio che vi diras. Sed gius nun, gi estas daure administre de fie. Martin. Do, giusto tion mi desiras diri, che essas pli defia oni supposas, cioè ciu aldona ŝanĝo ĉe administraj aferoj signifas pli da laboro, kaj pli da laboro signifas finfine pli da kostoj, aŭ pli da problemoj, ĉar ajnaj aferoj estas foje nekredeble komplikaj, ĉu ne? Antaŭ kelkaj tagoj mi havis iun kazon, kiam oni akceptis personon c'è io excurso in Torino che post chasses la monon di tivi diversa excurso ecce es es ecce diversa excurso che temes pri 13 eroi se tiu post chassado daus presca du horoin oni telefones kai oni retelefones ni telefones per la landa peranto ni telefon kun alia persono kiu laudire devos diri se tiu persono diris ke ne koto po do estas ja ne kredeble granda tempo investo foje por unu afero ĉu ne kaj trakti kotizon tio signifas ke oni devas removi tion de la kongresa fako al la normala konto kaj tamen teni en bona ordo ke poste oni devas neniu ajn momento preni ĝin denove kaj la homo ne rajtas elpagi kiel oni devas fari tion ĉu ne estas oni ne povas en UEA konto diri ah tiu homo ne havas la rajton pri repago ne devas administri tion en tute disa konto kaj tio kostus komparebla al donaj problemoj do ne ĉio estas foje tiel facila kiel ŝajnas ĉu ne kaj tiu kazo mi preferus ke estu io pli simpla afero ke estu io antaŭ aliĝo kun malpli altaj kostoj kaj tio povus esti finfine liprotinitas se la homo venas sed komprenebla estas tiel ke ankaŭ ambasadejoj ili petas la koston por peti la vizon kaj oni investas monon kiun oni ne ricevas, re-ricevas, oni ne ricevas la vizon, sed ce UEA tamen okazu iu escepto, ne? Ancao tio estes comprenebla. Mi ne scias, mi iom hesitas en tute ŝanĝi tiujn aferojn, ĉu ne? Ĉar ja estas tiel, ke vizokostoj ofte estas ankaŭ 120, 130 euroj, oni devas vojaĝi al la ambasadejo, kotopo. Tio non jes pretas, sed la mono finfine estas por subteni la kongreson. Estus tie, se iel ajn oni sukcesus. Ah, Yes. oni ankaŭ devus kontroli aldone, ĉu ne, ĉu la homo vera petis la vizon, ĉu ne, aŭ simple aliĝis kaj poste tute ne faras tion. Do oni devas havi tiujn konfirmon, oni devas skribi kun la homoj kaj peti tiun konfirmon de la ambasadejo, ke vere okazas, ke la homo ne ricevas la vizon. Bonege, Martin. Cara, ni povas, ni ancora havas 20 minuto in por nia kusido, ĉu ne? Formale, se mi bone kalkulas. Do ni povas uzi tiun tempon ancora por diskuti la restantaj partoj de la tagordo. Kaj unu el ili estas por fermi tiun parton, estas pli malfermaj
al voco e podungo en la socio. Se mi bone memoria, se tion anca mi scribis Michael Boris, do tre attiva comitatano, dan con Boris, pro la divido dei devi. Pritio, mi consentas che ni che tio esas compreneble bone practico, kai effettive ni iam faris tion, cioè antaue, do en antaŭa jaro ni faris malferman alvokon pri maniero kontribui al UEA kaj ni havis kaj tio eĉ estis menciita en la komitatlisto, ĉu ne? Kio pri tiu listo de 50 homoj kiuj sin proponis por UEA? Kaj efektive ni ricevis liston de aŭ ni konstruis liston de 50 homoj kiuj pretus iumaniere kunlabori kun UEA. Do mi memorigas che estes tri categorie de colaboro, estes voluntula, plena voluntula laboro, estes colaboro contra o honorario ou contra o dungo, exemple. Do mi con Martin, chefe, analises la liston de homoi, ca iam con quelca ni colaboras, do anco existiu, char la colaboro anco existi diversa cela, cioè, do ni, exemple, quelca propone sin por societoi, quelca esses por fotado dum uco, quelca esses por filmado dum uco, malmulte esses por administrado, efetive, de la asocio. Cai ni do comences tracti com tiui homoi, anca esses homoi que ni taxis ancora ne tre maturo, se ili venus por la movado, cai ni proponus che unue voluntulo au prenu tion postenon, porque vi maturigio petio, kaj tio funkciis en kelkaj okazoj. Ekzemple, mi povas menci kelkaj nomoj ĉi tie. Unu el la homoj, kun kiu ni traktis, estas Roger Pavinski. Vi vidas, ke ni kunlaboras kun li nuntempe ĵus prezentis kadre de la Zamenhofa Tago memorvideon pri Torino, kiu aperis en la YouTube kanalo de UEA. Mi esperas, ke vi spektis ĝin. Se vi ne spektis ĝin, nepre spektu, ĉar ĝi estas mirinda memorfilmeto pri nia Torino Uko. Li estis unu el liaj kunlaborantoj, John Juan, fotisto, kiu fotis en Montrealo kaj poste venis al Uko, ankaŭ estas unu el la kunlaborantoj. Estas homoj, kiuj subtenas nin en la sociaj retoj, estas unu el ili estas Tamili Queiroz, kiu ankaŭ estas en nia teamo nuntempe. Estas homoj, kiuj kunlaboras en kelkaj komisionoj, do ekzemple Patrick Manirakiza, estas unu el tiuj, kiuj sin proponis, kaj nuntempe estas komisionestro de la Afrika Komisiono. Do ni traktas kun tiuj homoj, ĉar foje mi sentas, ke kvazaŭ ni ne traktas kun tiuj homoj. Ankaŭ estas homoj, kiuj ni taksas tre bonaj, kaj poste tamen ili ne plu disponeblis. Do ni volis inviti al kunlaboro, kaj ili diris: "Bone, nun ne plu eblas." Kaj tio ne estas post unu jaro, estas post tri monatoj, ekzemple. Do ni vere serioze traktis tiun liston. Kaj ni tamen, se ni venas al novaj dungoj, ankaŭ kun Lu, kiu nuntempe kunlaboras kun UEA pri informado, do li estas inkluzivita. Kaj se ni alvenas al novaj dungoj efektive, pro la administra subvencio, ni devos konsideri tion malferman alvokon, sed ni ankaŭ konscias, ke ne ĉiam ili bone funkcias. Do ni havis kelkajn spertojn kaj en UEA kaj en la movado ĝenerale, ekzemple en Pointejo, pri alvokoj, kiuj ne rezultis en efektivaj listoj de kunlaborantoj. Do ni devis poste aparte inviti homojn aŭ aktive esplori pri homoj, do simpla alvoko ne funkciis. Do ni mezuras tiujn detalojn. Kaj certe pri programisto, ekzemple nuntempe ni faras tion, ni jam traktas kun kelkaj homoj kiuj estas interesaj kunlaborantoj, sed kompreneble ni povas paralele fari malferman alvokon por evolui al tiuj kvazaŭ dungoj, ni diru tiel. Do estas tio, ke mi havas por raporti pri la afero. Io domando al commento Boris. Mi gioias che effettive estis tractata tiu listo, cae mi consentas che
Estas tre contentiga afero che plurai el tiu homo in un estas activai. Kai mi anco plene consias che ne estas suffice ofte havi malferman al vocon. Simple la facto che tio ne estas sufficia ne signifas che tio ne estas necessa. Kai tial mi forte curagigas uean, lanci malferman al vocon, kai mi ancau curagigas ciui ni rappresentantoi aparte della landai associoi, sed ancau la comitatano in Boca e l'aliei comitatanoi, che ni poste agu por peri, tia in alvoco in chiamilia peros, unue pro la recta chialo, che ni povas atingi homoin, chiu ni eble ne tion bone conas en l'internazia movado, sed chiu povus havi cae la competentoin, cae la motivon, por helpi al nia movado, cae due, flanche, se ni usas nien canalo in por publice, paroli per tio che estas professia e opportuno in Esperanto, tio anco havas la mi tre positivan efficon, che ogni povas vidi che Esperanto esas seriosa afero, cae che foie ogni ecch povas trovi un laboron per gi. Do ni attendas tio in malferman al voco in cae poste ni ciui agu por videbligi ilin. Do care unu el la temo e qui este senia da gordero este pri la universala congresso do mil de kvar ni du on tractis tion mi pensas ke ni povas au saldi tion au anstata tio ke mi raportu vi povas fari al donen demando in pri universala congresso do mil de kvar Yes, au se ne estas de bon volo ma Yes, estas ne pri dudek kvar, sed dudek kvin. Ĉu kiam vi Yes. intencas anonci aŭ fari ian decidon pri dudek kvin? Do, momento. Mi vado a rispondere se mi lo controllo se io ci tiro. Ah, espone, ne mi non voglio scontrare ciò mi habis, ciò mi legis erare. Do, la tagordo è 2024, se vi aldonas demandon per 2025. Che mi plesure rispondo gin. Do, estas activa laboro della congressa facco, cioè pri tracto de invitoi. Mi tion raporti sen la virtuala congresso, do mi povas de novo raporti ci tie. Estas du fenomenoi che io casas, estas ne nur invitoi de landa e associo, che li havi santaue, sed nun tempe ni anca ricevas invitoin de turismai instanzoi, de urboi cae landoi. Do ili interessigas pri la universala congresso, tiu ne estas plene nova, antaŭe okazis, sed ni ankaŭ ricevas tiujn invitojn, ekzemple turismaj oficejoj, kiuj deziras inviti la universalan kongreson. Do ni analizas la eblojn, eventuale ni provas ligi la interesiĝojn, ĉu ne? Eventuale la landa asocio ne tiel interesiĝas, sed se ĝi konscias, ke la turisma oficejo interesiĝas, povas esti, ke ni havas iun bonan rezulton de tiu kombino. Kaj pri 2025, estas nuntempe granda kunlaboro kun homoj en Bruno kaj Prago. Do estas diskutoj pri tio, do tio jam estas publika afero, jam aperis en la Nacia Kongreso. La landa asocio anoncis ke ili pretas inviti, kaj nuntempe ni traktas kun ili, kun la loka instanco, kun la turisma oficejo, por eventuale formaligi tion. Ni ankoraŭ ne tion decidis, ĉar ni ankaŭ havas alian eblan kandidaton, kaj ni devos kompari la financajn kostojn, ĉu ne? Do ancora ne devas venki tion. Ni nuntempe ricevas la financan informojn kaj promesojn de ambaŭ grupoj, kaj ni esperas baldaŭ anonci la rezulton. Do pri 2026 ankaŭ aperis jam publike, ke Skotlando interesiĝas pri invito de la kongreso. Do tio aperis publike, pro tio mi mencias. Sed ni ankaŭ havas aliajn kandidatojn, sed pro tio, ke ili ne aperis publike, mi preferas ne mencii ĉi tie. Bone. Ancora oni devas trakti tion. Sed ni diru, ke se la komunumo komencas ankaŭ
subteni uno el tiu ebro exemple tio tute bonvenas ĉar jam estas publika informo do estas tio ke mi povas komenti pri venontaj ukoj Mark. Vi diris baldaŭ to kiu kiam estas baldaŭ do ani havas labor kalendaron jes ki do ani ni havas labor kalendaron ĉu ne kompreneble ni havas limon por niaj deziroj ĉu ne kiel grandega limo kompreneble estas la unua bulteno de la venonta uko ĉu ne ni devas havi ĝin jam preta do minimume en la venonta semestro ni devas anonci tion. Bone. Ed kutime ni metis en nia labor kalendaro ke ni faras alvokojn por la venonta juko ĝis februaro do ni volus anonci tion ĝis februaro do ni esperas bone dankon ĉar ne ĉiuj dependas de ni ĉu ne ni dependas ke la instancoj donu al ni la informojn komprenas informojn. Mark deziras paroli. Mark, bonege, Mark. Yes, mi avis la saman demandon, sed mi ankaŭ volas paroli pri la kongreso de ILEI por ne havi la problemon de ĉiare ke ni devas decidi iri al Brazilo aŭ al Afriko, porque ĝi estas denove aŭ en la lando mem aŭ apude. Yes. Tu vi parolis kun ili aŭ ĉu vi? Yes, ne multe traktis kaj kun tio kaj kun ILEI. Do estas du situacioj, ĉu ne? Unue kutime estas tiel ke UEA decidas kaj poste ILEI kaj tio adaptiĝas. Do mi plene konsentas ke ni povas alveni al nova kunlaborformato en kiu ni pli komune decidas, do anticipe decidas, do tio povas tre multe helpi. Do mi agnoskas tion. Sed compreneble ni anca agnoscas che UEA estas pli granda en tiu decido, cioè la comunumo circa la Universala Congresso estas multe pli granda, do ni devas, ni foi acceptas che tiel ocasas. Anca aliae aferoi ludas rolon, do exemple strategia decido congressi in Afriko, estas strategia decido, do ni devas adaptigi al tio. Tamen por tiu ci specifa iaro, 2004, ni provis collabori con teio pri eblo havi comunan congresson en Tanzanio. Estis forta intertractado con teio kai landa sekcio de teio en Burundo, en Tanzanio, do antaŭ la anonco de Litovio, kiel Ioko, estis Ioko lando, estis granda intertracto con teio, sed ni plene respektas ke finfine teio decidis congressi en Litovio, kai ni ankaŭ komprenas la kialojn. Ĉar Litovio havas mirindan movadon nuntempe, fortan, estas gravaj junaj aktivuloj tiel, kaj ni ĝojas, ke ili havas la ŝancon labori por Ioko. Samtempe, tio ne ignoras, ke estas junularo en Afriko. Do ili ankaŭ deziras havi planon por subteni la junajn afrikanojn. Do ili konscias, ke la junaj afrikanoj ne povos vojaĝi al Litovio tre facile. Do prefere ni provu venigi ilin al la UPO. Do la UCO povas havi junularan programon tre fortan. Quasi ne cio estas nur unu momento, ĉu ne? Pri ILEI, ili finfine decidis pri Brazilo. La aktivulo en Brazilo estas tre sindediĉa al ILEI. Do Aristofio, kiu estas unu el la laborhomoj de ILEI en Brazilo, estas tre aktiva. Ni tamen interkonsentis, ke la datoj estu laŭeble plej konvenaj, ĉu ne? Do ILEI decidis kongresi en Brazilo, sed faros la kongreson unu semajnon antaŭe minimume. Do ili adaptis la datojn por tio, kun la espero ke homoj kiuj deziras partopreni en ambaŭ havu almenaŭ unu semajno por vojaĝi de Brazilo al Afriko. Se ni vidu. Ni vidu. Mi nur volis aldoni mallonge al tio kion diris Fernando, che effettive kaj teo kaj ilei antaŭe jam kongresis en Afriko, so do por ili estis malpli grava de nove kongresi en Afriko, kaj kiel diris Fernando, ili havis bonajn kialojn fari tiujn decidojn,
Kai laste tiu ne estas nepre katastrofo se io ko au ilei kongreso ne okazas samloke kiel uko, ĉar finfine ili estas memstaraj organizaĵoj kaj paralele ankaŭ tion menciis Fernando dum la uko okazas programeroj ĉu junulara programo por la portejo ĉu la tago de lernado por instruistoj en kiu povas partopreni tiuj membroj de tejo kaj ilei kiuj decidas tamen iri al la uko. Jes, sed por komitatanoj de ambaŭ asocioj estas malfacile. Jes, ĉiam estas iu kiu suferos de tiu disiĝo. Estas ankaŭ iuj kiuj plendas kiam tiuj du okazaĵoj okazas tro proksime, kiel okazis ĉi-jare pri Italio. Bone, carei. Mi pensas che marchas alla fino. Mi speras che la consiglio cases bone por ciui. Ni devus decidi pri dato della venonte comitato consiglio. Do Alex mi petas vian subtenon in tiu linio. Yes, facte, Fernando, tio ne estas bagatela afero, char la ideo estas che eble ni consiglio antaŭ la uko per rete. Bene, doni ni volos consulti la comitato, cioè, né? Anstato fari tro da considoi dum aruscio, giusto perché comitatano i povo subteni la congresso, che tiel plu, ci vi subtenas la ideon che ni faru virtualan considon antau la universala congresso, che dum la universala congresso ni faru uno ferman consiglio che li faras por tracti la congressa temon, che tiel plu, doni volas reducti al la consiglio calendarum della comitato dum la uco al uno consiglio, pli fine della congresso. Che comence della congresso, ni havu la tago in pli libera, che ni consiglio do statale e ni consiglio virtuale. Gimat, bon volo commenti. Ĉu vi ne jam decidis pri tio aŭ ĉu ni ne decidis pri tio? Mi havas en mia kalendaro ke ni kunvenas kiel komitato la 20 de julio per Zoom. Ne. Ah, ĉu? Mi havas tion en mia pro tio mi organizis mian vojaĝon al Tanzanio por ne maltrafi tiun daton. Mi organizis ĝin post la 20 de julio. Aha. Eble tio estis la propono. Oni devus rigardi la protokolon. mi tuj rigardas la protokolon, ĉar mi havas ĝin. Yes. Nur mi. Do minimume, tamen, la demando estas, ĉu ni havu? Yes, mi pensas ke ni povus havi komitatkunsidon zume antaŭ la kongreso en Aruŝo. Yes, tio estas la propono, fakte mi legas, propono de Mikhail Boris ke la venonta kunsido okazu antaŭ la kongreso la 20 de julio. Jen. Pri tio ni decidos en novembro, do decembro. Yes. Eventuale ni devas rekonsideri tion kaj ni povas eĉ fari tion retpoŝte, Alex, mi pensas, ĉar ankaŭ Didi atentigas nin babileje ke ni devus ekzemple konsideri pri la ilei kongreso. Se qualche comitato non restie che ti blu do a ogni laboro sti di per della stata quanto do anche tio eblas cioè che homo indi con stata quanto Michael Boris no Alex ne forgesu sendi la invitilo con un manato lampava. Effettive, yes, ni jam tractis la temon, kai kio por mi estas ege grava, estas che la decido okazu nun, cefe char ni havas planoin en tiu periodo, iui homoi giuste voyagios pli longe tra Africo, io iros alla ile congresso kai tiel plu do estas tre grave ke ni fixu tion perché sur base de tio kiel jam faris gi
ni planu ni anceteron. Lau mi, gis nun estis tiu tradizio congressi en la uco en samai datoi, mi tutte favoras che ni changas tion, sed ni devas preni tiu casa la cutimon annonci la congresso in extreme frue, kai nu, exemple, mi ne aparte contentis je tio che oni annoncis cunsidon la decsepan de decembro, cun la minimuma statuta postulata antauo. Yes, do la 12 de julio estos la comenzo de la ILEI Congreso, se tio ne genas tro niain comitatanoin. Por mi estas en ordo la 12 de julio. Ciò iu diras che estas tro malfrue. Tesas comitat consilio de ILEI mine povas partopreni. Ah. Eble ni povas trovi en stato eble unu semajno antaŭe. Jes, unu semajno antaŭe estus la dektria de julio. Ĉu bone por ĉiuj? Bone por mi, sed minimume che ni decidu, ĉar mi jam aranĝis la viadilon por iri al Ruŝa, do nun devas eble rifari la aferon, do tamen che oni decidu, estis la dudeka, oni volas la dektria, ne gravas al mi, sed che oni decidu hodiaŭ kaj oni ne ŝanĝu. Bone, do povas esti la dektria. Mar, ĉu vi volas speciale proponi por ke ni voĉdonu? Mi proponas che oni faru la che oni ha comitat considon la 13 di julio du de qua. Mi subtenas. Bianco. Certo, la Repubblica ci vuole lanci voce donino per pritio armada, ne può vas anche accepti per esempio simple annuncio se io contravas au io sin detenas. Che la lia parto esas yes. Mi povas voĉdonigi tion se vi deziras. Vi du bonvole ĉu tiu ĉi teksto konvenas. Mi nun metas en babilejon. Boris, vi povas komenti dume. Jes, do niaj kunsidoj kutime estas sufiĉe longaj en ĉeestaj kongresoj. Tiel che ni decidas pri unu sola dato, ciò tio significas che ni antaŭvidas signifan quanton da horoi en tiu tago, char se esos tri horoi kiel hodiaŭ, ciò ni pensas che tio sufficios, au ciò ni consideru che tiun tago ni versaine havos pli, eble ni havos du sesioi en tiu tago, au Dependas de la tagordo, ĉu ne? Dependas de la tagordo. Se oni prenas grandan parton de kion oni devus fari en la ruŝa, kompreneble prenos pli da tempo. Se estas tre zorgeme elektita tagorderoj, tiam oni povas fari en tri horoj, ĉu ne? Hodiaŭ ne faras en tri horoj. Jes, laŭ mi ĉefe temos pri la raporto. Discuto pri la rapporto, iara rapporto, cae aprobo, do eble ne estos multae pliae tagorderoi. Bone, tri horoi sufficios. Por tio, yes. Ciu la horoi estas bonae por la usonanoi, canadanoi, o ciu ni devas eble conveni pli frue? Ne por la canadaroj tute estas tute en ordo. Por ekzemple ĉe ni ĉe mi estis je la naŭa matene, do tute bone, sen problemo. Kompreneble en Azio povas esti problemo. Malbone por Azio, jes. Aŭstralio, jes. Jes, povas esti la dua aŭtoco ĉe la unu aŭtoco. Do bone, ĉu ni jes eble iu unu aŭ du horoj pli frue estus pli bone, almenaŭ pli frue. Yes, eblas. Du aldoni la horon ankaŭ en voĉdonteksto? Ne, metu nur la daton, poste vi zorgu pri la horo. Bone. Do se... Deku, faccio du. No, bene. Do se tio estas enorda, bonvole voĉdoni. Du tio enotas? Yes, mi voĉdonas, yes, et se mi ne rajtas.
Mi estas kun Nur kio administranto. rediru che oni comprenas che la vorto estas comitat conveno kaj ne comitat congresso, ĉu ne? En la Comitat, yes, ne comitat. comitat congresso Vale. estas la nur un foje Pardon pro comitat tio. congresso. Comitat conveno o consido, jes. Fernando proponis nun deca utozzo. Pardon, Ce dec ne pli trio. bone? Dec tri auto, so. E mi calculi solo la Brasil lavoro. E sulla deca per me. Yeah, ebbene. Ancora questo è più buono per l'asiano, eh? Se troppo frue per homo in la lia parte, non penso. Deca è deca E por gi mate sus numero. la quina matene, la quina fru matene. Essas pro frue. Tro frue. Io metto, Dec tris, yes. libra horo. Vi, che la oni havas la comitat considon, kai la, mi pensas che la estaro povas decidi chiam estos la plei tauga horo, cioè, ne? Horzono, bonvena. Yes. Yes. Io estraro havas homo in oriento sono. Yes, vi. Vi avas Sojitzu, E vi chiudi i avas Vika, battaglia vi del avas mondo. Europanoi, do vi povas intervi decidi chi esas la plei tauga por zono kai oraro kai ni acceptos gin, comprende. Fernando, naskiĝtago estas la naskiĝtago de Fernando la 17 de julio. Ne, mi esas Marto. Ne, de Shayani. Ah, de Shayan. Of evento. La creito diventa servo. Non gli avas la risultante della... Yes, mi pensi che ne avas la risulta, cioè? Ah, ne No, ciò i vocitonis. Ciò. gis Trix. nul vocitonis dudec unu personoi, ciù mi finu la vocitonado? Dudek du nun? Yes. Se aliai volas vocitoni, bonvole iom rapidi. Yes, iru al via Zoom kaj partoprenu la baloton, la voĉdonon, la enketon. Vi demetis la gastojn, Ahmad. Ah, yes, mi forgesis, pardonon. Ĉu mi refaru tion? Ne, Ah, ne. Hey, Boris, ci vuoi commenti, dumme? la mi dec du auto zo, sed bone, tio. Mi pensas che nel somero oni povus fari unu horum pli frue, sed bone, ne estes gravega, vero, se Estos mi somera paro tempo, decidi. cioè, estos la somera tempo do, dec du, utozo estos dec var nun. Yes, dec du tozo an questa stau gavoro, ni protio ni decidis por la virtuala congresso. Do ni comences la kernan programon de la virtuala congresso, e la dec du tozo. Do povas esti, do kiel diris gi, ni consideros kai informos. Usonano e povos esti trofue. Yes, ni consideros en la estraro kaj ni proponos la horon. O Bone, ancaŭ Orlando vi. Raola estos, sed li estos en Afriko. Verŝajne ne plu da personoj Yes, voĉdonas, ni do povas ankaŭ ĉesigi mi la. voĉdonas jese. Kaj ni montras tion. Yes, Do do. ankaŭ mi Mi decens. tiras mian voĉon voĉe kaj jese. Yes, ancora mi. Bene. Fernando, kio pri vi? Yes. Do plus tri. Do en tute 22 personoj, tu Yes. voĉdonis jese, Yes. unu ne kaj du sindetenoj. Ripetas, 22 personoj voĉdonis jese, unu nee kaj du sindetene. Dankon.
Dudek du plus tri dudek kvin, aŭ ĉu vi kalkulis la tri en la dudek du? Mi aldonis tiun tri al dek naŭ kaj fariĝis dudek du. Okay. Entute dudek du, jes. Cari, se ne estos aliei tractindajoi, compreneble estes diversi interesse temoi, ci nese porca ne restu ene della planetai horoi. Mi pensas che ne povas danki pro tiu consido, di estes tre agrabla, do mi gioias che ne estes cun, do tre gravas che ne havu agrablan collaboram, ci ne. Ni ciu estes volontuloi, ni havas nien revoin pres, perché ti direi buone dauro, ne devo comprendere flegni in relato, compreni quel che mi ha fatto l'agente in fronte, che è il movado, che è il blu, che comprendere, ne devo ambizia, ciam pli buona efficacia del mio lavoro, ne buon venigas critico, ne buon venigas postulo, do ti questo la ruolo del comitato, se ne comprenebile anche o consiglio la maniera per chi ne fare sti in postura in che critico e la mi tre gravas perché ni ne vundu uno la lien se ne daure tenu ni espera i prinia afero do mi core dankas se io volas fari lastin commento in vi bon venas tion fari kai poste ni fermas la consiglio. Buon anno Mi viaggio dal Ciui. Sky, mi volas pardon peti se estis teknikaj problemetoj. Mi nur diru ke mia irana kolego ke Hans Ajatpur estis pardon petinta pro tio ke ege li havis iun urĝan medicinan Ne, aferon estas kaj mia ne povis culpo, Ahmad, fari. pardonu, estas mia culpo. Dankon Ahmad, si sarebbe riferita. Dankon. Yes, è Ciao, buon buon anno viaro al in cibi questo. più festas, Buon buon anno con festo. Gis. E gis Giù prebaut. la festodago in gis. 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 Mia Gis. contas Concorda al aferon. cibi. Gis. Mi, jede samen of tago mi ricevis al vocon jela quina tridec matena. Io homo voles saluti al UEA vola samen of tago. Che mi falles el alito. Ti lentigu Do. vian telefonon dum la Ja, vespernokto. foje mi forgesas fari tion, kaj delonge ne venis iu ĝeno dum la nokto, sed ja, preferen rigardu vere, kiam estas labortempo en Eŭropo kaj ne voku je la kvina matene al la telefonnumero de UEA. Neniu laboras je tiu tempo. Dankon, ĝis. Dis. Cara, ci Ĝis parto bene. al ĉiuj.